Boboiboy, Boboiboy, Boboiboy. Jawa Barat, Jawa Barat istimewa. Pom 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 pom. Digarawe, digarawe babarengan. Hey. Hey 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 hey. La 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 la. Hey, ah ah. Hey, la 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 la. Hey hey, la la. Hey. Ah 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 ah. Hey oh. La. Bray. Bray poek. Ya, instrumen ini didukung langsung oleh PT Kimia Farma. Oh. Ya, santai we santai kos di pantai jang panjulnya. Slow kos di pulau. Relax kos di komplek. Ya, rokok dulu. Walau walau. Walau walau. Walau walau. Walau walau walau. Ya. Ya, eta kitu. Walau walau. Ya sumbang itu. Ya. Can anggus dangdana. Ya. Rokok beak. Waduh, sinden lagi can datang. Ya. Pakai kaos Partomak. Tuh. Cik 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 cik. Kut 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 kut. Ker ker. Oh. Mabrudul ya. Angkat ke Gandaria. Ya. Baris yang rapih neng. Ya. Ayo tuh. Ya. Rapatkan barisan kula. Ya. Nah itu. Rapatkan barisan. Udah gitu. Nah. Buset, siap Anjul. Oh, beberapa anjing. Boga hutang hiji dah. Cik 1 2 2 2 1. Bapak Ibu sadayana nya ngangge bahasa Sunda heulan saheulana di nya. Nya campur adukin kan itu nama dungna. Ya, kumargi mah bahasa Indonesia terada balelo leuwih nya. Parantos katingalina ngajejer para ibu suarawati plus penari nu gareulis tur mararanis. A ehon apa hana? Ya, cik ci. Cik 1 2. Eho matiin. Cik ci. Cik 1 2. Eho. Cik. Cik, cik. Cik, satu dua. Nah, ada. Cik, cik. Ya. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kompak. Mudah-mudahan keluarga besar Harapan Jaya sing kompak salalaminana. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wala umuri dunya waddin wala alihi washabihi azmain amma ba'du. Puji sinareng syukur kagungan Allah Subhanahu wa taala anu mana mantena parantos masihan mang pirang-pirang kanikmatan ka urang sadaya, utamina nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat rohani sareng jasmani sehingga urang sadayana tiasa kumpul ngariung bongkok ngarenyok di balandongan keluarga besar Saiful Hajat sakeluargi. Salawat sinareng salam mugia tercurah limpahkeun ka jungjungan urang sadayana baginda alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu kakantun ka para keluargina, para sahabat-sahabatna, atau mudah-mudahan urang sadaya selaku umatna sing kenging syafaat di mantena di yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Palawargi sadayana hormatun sim kuring, wabil khusus yang saya hormati keluarga besar Saiful Hajat beserta para pemangku hajatnya, yang saya hormati aparatur pemerintahan Desa Mustika Jaya dari atasan sampai bawahannya yang sama-sama saya hormati, para warga, wargi, pemuda, Karang Taruna, lembaga LSM Nusadayana, kusim kuring dipihormat. Atuh tipayun wilujeng wengi, wilujeng patepung, paadu lawung, patepang, patingal rarai, paam, pro, sinareng pajong, ho. Sareng sim kuring sabara kanca ti keluarga besar seni topeng Harapan Ya Maja Group. Nu mana alhamdulillah dipingkeun langsung ku kersana Ibu Nunung Lasmana Nasep Putri. Lembur matuh Banjar Kerang pamidangan dayeuh nu parantos maneuh linggihna ti Kampung Gabus Dukuh, Desa Sri Mukti, Kecamatan Tambun Utara, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat. Yang mana alhamdulillah kita semua tiasa menghadiri acara dari keluarga besar Saiful Hajat kersanya Bapak Misan sekeluargi yang mana anjeunna merupakan raraga dina tasyakur binikmah walimatul hitan nya nyunatin putranya. Atuh tipayun bilih nyanggolong kana waktos satacana prung manggung prak nama gelaran sim kuring sabaraha kanca moal ngaleungitkeun tali paranti adat kebiasaan yang mana setiapnya ada hiburan suka diadain sambutan, sambutan. Sambutan yang pertama kita berikan kepada keluarga besar Saiful Hajat atau yang mewakilinya. Sambutan yang kedua kita berikan kepada aparatur pemerintahan desa setempat. Acara yang ketiga, acara pokok puncaknya hiburan semalam suntuk. Acara yang pertama kita berikan kepada Bapak Saiful Hajat atau yang mewakilinya. Barangkali ada sambutan sepatah dua patah kata untuk menerima tamu undangannya atau ada hal-hal berkaitan di perhajatannya. Waktu dengan segala hormat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada pembawa acara yang mana pada malam hari ini saya selaku Mamang yang punya hajat. Iya, mamang saya atau mamangnya, keponakan yang hajat. Dalam acara khitanan, mudah-mudahan atas selenggaranya pada malam hari ini, baik para tamu undangan maupun yang jauh maupun yang dekat. Andai kata saya mewakili keluarga besar Saibul Hajat, Saudara Misan dan Neng Epi. Andai kata para tamu saking kebanyaknya tidak tersapa, tidak tertegur, maupun baik dari jamuannya, memuaskan, saya selaku tuan rumah mohon maaf yang seluas-luasnya. Terima kasih tentunya buat para tamu undangan dari komunitas yang sudah hadir. Saya tidak sebutkan satu persatu, pada malam hari ini sudah menghadiri undangan keponakan saya sendiri. Banyak-banyak terima kasih. Mudah-mudahan diberikan kesehatan, dibanyakkan rezekinya. Saudara hadirin yang berbahagia, tentunya pada malam hari ini warga 02 RW 06 berjumpa bersama Harapan Jaya Maja Group yang sudah melihat mungkin di Ciketing jarang. Karena apa? Nanggap topeng tempatnya panggungnya lega. Gak ada di sini mau lega. Alhamdulillah ketemu bersama Bang Maja. Terima kasih tentunya buat para tamu undangan, baik dari pengejek ya maupun pelayan, andai kata murun yang namanya masakan semua yang kurang enak muter jamu. Mohon maaf yang seluas-luasnya dari keluarga Misan beserta Bapak Loceng. Akhir kalam, wabillahi, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan dari keluarga besar Saiful Hajat parantos kalangkungan. Sambutan anu kedua disanggakeun ka aparatur pemerintahan desa setempat. Barangkali ada sepatah dua patah kata untuk masyarakatnya atau ada program-program pemerintahan yang mau disampaikan ke masyarakatnya. Lanjut. Oke, beres. Sambutan dari aparatur pemerintahan desa setempat dianggap cekap. Atuh tipayun sambutan demi sambutan parantos kalangkungan ku urang sadayana, tipayun urang sanggakeun acara nu katilu mangrupikeun acara pokok puncakna hiburan. Nanging tipayun sim kuring sabara kanca bade sasadu satacana kenging bebendu, bade tumada satacana kenging pangwada. Bobilih garapan sim kuring sabara kanca jalil dina hariringna, sumbang dina haleungna, hatur punten. Apabila para simpatisan yang segini banyaknya kagak kesebut nama beserta jabatan, tolong dimaklum dunungan ya. Iya, lebih baik mah ditulis saja siapa namanya, iya apa lagunya, biar enak nanti ke depannya wer breng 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 dah gitu. Atuh tipayun urang sanggakeun acara nu katilu, acara pokok puncak hiburan, nanging sim kuring sapara kanca bade nyuhunkeun lagu lagu buhun, lagu karuhun, hariring dangding nanu mimiti haleuang tembang nanu munggaran. Urang sanggakeun ngalangkungan dina tawis lagu Kidung Salamet sebat-sebat almarhum Kong Haji Ahmad. Karuhun sim kuring sadayana kersana Kong Haji Ahmad. Mugia sing salalamet sadayana kula. Cing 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 sanggakeun kula. Abdi nyelidong ka Allah tepikeun. Tepikeun kumaha cenah mah? Pagoda Sita. Setan zaman kiwari parantos canggih nun. Tos biasa nyaron. Suklini puji ka Gusti. Anu sifat Rahman Rahim. Dari Bos Nurloh yang punya pemancingan Mustika Jaya ayah. Wilujeng sumping kurang. Bapak Bos Batak. Welas asih ka makhluk malaksanakeun. Bapak Bos Nurloh yang punya pemancingan Mustika Jaya hadir. Warena tahna. Bos Jabri, ayah. Bos Gondrong, Bos Jabri. Bos Batak gunungan Simkuring. Laksanakeun parena tahna. Ush. Tapihan cegahanana. Bapak Haji Nurdin Nusipati ayah kula. Bapak Mulyono, Bapak Haji. Hirup rukun modal suci alwas laku. Bapak Sanin Wara ya. Iya, ada. Ngadi budi. Oh. Budi. Muliakan diri pribadi. Gong Haji Ahmad anu mana bawa diri sekali. Bapak Minda pemangku hajat simpati ayo. Apa. Dan ada kama suci urang nampi. Soyo. Abang Minda. Bos Murloh. Rahmat Gusti. Bos Murloh yang punya pemancingan Mustika Jaya. Ulah ngarepok papagon agama. Bos Batak. Dari agama. Serena Karang Taruna Unit 05 Mustika Jaya. Kudu ade jangan sesama gunakeun. Bapak RT Aris pemangku hajat. Anu mangapa Mama Epi Saifulabi aya dina karidoan. Ayah Haji Sirno disayang-sayang. Sakana kingi kabagja. Andri Metropolitan aya. Dina poe nu kamari ieu si Sayang. Mama Epi jadi emot. Oh. Lah iya. Pak RT Endang. Pagetongan panungetungan ayeuna mah. Hoyong diserangan Mama Epi. Urang omel. Bapak RW Purnomo Mustika Jaya yang punya wilayah. Di barong ku kasabaran beriman. Mas Ipul. Ya. Daga pangeran Abang Minda anu bagus. Alakadu. Alakadu. Sorangan Kamisan anu mana. Cepot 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 cepot. Mukuan ulang kalapan pekaladi. Apa minta poe kia pahala. Bakal di poe kiamat. Bos Murloh yang punya pemancingan. Bos Dulo. Mustika Jaya. Aturan deui. Bos Batak, Bos Batak, Mustika Jaya mah. Amin ya Hey, hey. Rabbul Alamin. Harapan Jaya langgeng jaya. Iya, wilujeng sumping wilujeng linggihna dari komunitas seni jeung budaya Bayang. Wilujeng sumping wilujeng linggih sadayana kulannya. Wilujeng sumping wilujeng linggihna kasadayana para tamu undangan. Alhamdulillah parantos kalangkungan dina tawis lagu buhun lagu karuhun dina tawis lagu kidung salamet. Mudah-mudahan parantos di kidungna ieu keluarga besar Saiful Hajat sing mulus panglus kalayan berkah salamet. Salamet keluarga besar Saiful Hajat, salamet putra nu disepitan, salamet para penonton atau sing salamet sim kuring sadayana anu ditongton. Tipayun wilujeng sumping wilujeng linggih nya. Wabil khusus kasadayana para simpatisan para tamu undanganna parantos katingali keresana Bapak Minda selaku pamangku hajat penanggung jawab hiburan. Wilujeng sumpingna wilujeng linggihna kekeresana Bapak Loceng orang tua kita sami itu pamangku hajat tunungannya. Wilujeng sumpingna keresana Bapak RT Aris pamangku hajat penanggung jawab hiburan. Haji Nurdin Bos Batak aya. Wilujeng sumping wilujeng linggih tuh pun lanceuk kuing aya Andri Metropolitan tong lebih-tebih teuing atuh semua. Wilujeng sumpingna wilujeng linggihna wah ieu dunungan pisan Bos Murloh yang punya pemancingan Mustika Jaya. Iya wilujeng sumping wilujeng linggih gondrong sadayana. Nya Pak, tolong dimaklum kalau kagak kesebut nama ya. Iya kalau kagak kesebut nama beserta jajabatan ku bebengok si MC. Iya jangan purik jangan pundung. Dikasih tahu aja ditulis gutret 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 gitu. Tipayun urang sanggakeun tawis lagu penghormatan kangge Bapak Hajat Ibu Hajat. Wayahnya Bapak Hajat ke depan dulu etang-etang pakaulan etang-etang ngajimatan dina wengi ieu Pak. Upami solendang parantos dugi ke Bapak tong lami-lami ting ah cengkat celengceng dedo dedo ded dedo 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 dedod lendo dedo gebrok nyawer. Tipayun urang sanggakeun ngalangkungan dina tawis lagu baju lore dikawitan ku Bapak Minda. Neng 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 neng. Duduk Ho ho ho. di pinggir pantai. Indah sekali Mama. Sambil Bapak Minda pemangku hajat. Ku kenakan apa Winda anu bagus. Bos Murloh yang punya pemancingan Mustika Jaya. Ya. Bos Batak. Orang anggota BRI. Iya beres. Selayong. Pakai si baju lore. Reketak. Lengkap dengan baretnya. Lalu gagah perkasa. Luar biasa. Biasa dioyok. Ya, biasa dioyok. Manawan hati Pawinda Pawinda. Kabanggaan seluruh bangsa. Anak Dupa Winda anu bager. Aya Ketua Udin Kepayun. Sayang deui, bager deui. Bapak Ketua Udin, Ketua Seni Budaya Bayang. Oh, indah Hey. sekali. Bapak Ketua Udin, Ketua Seni Budaya Bayang, Mak. Di pinggir Hey. pantai Pak Winda disarengan ku Pak Udin. Bapak Ketua Udin. Pak Ketua Udin anu bager. Iya beres. Baju loreng. Anu mana Pak Ketua Udin anu bager? Iya, ini baju loreng. Aduh, aduh, Pak Ketua Udin gagah perkasa. Baju loreng. Sangat menawan hati Pak Ketua Udin. Cing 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 cing. Kebanggaan Kebanggaan. seluruh bangsaku Pak Ketua Udin. Pak Winda anu bager. Anu mana Pak Ketua Udin anu bager, Pak Ketua Udin. Aduh, gagah perkasa. Luar biasa. Bos Murloh yang punya pemancingan. Oh, indah Mustika Jaya. sekali. Ada dong. Gajihan. Duduk di pinggir pantai. Bos Murloh gaji Sambil gocap. menyenangkan, aduh, gagah sekali. Ya. Gajihan di Bapak Bos Murloh yang punya pemancingan Mustika Jaya. Pak, gaji. Duduk di pinggir pantai. Ayah Ketua Udin. Sambil Ketua Seni aku Budaya Bayang. menangkap hiasi baju loreng. Luar biasa. Bos Murloh yang punya pemancingan. Seorang Mustika Jaya. anggota Gajihan, ABRI gajihan. Ada dong. memakai Bos Batak, si baju loreng. Bos Batak anu mana? Agondrong. Sambil agondrong deui ku kenangkan Saloyong. ya si baju loreng. Iya, luar biasa. Sangat Sangat. menawan hati bos gondrong. Bos, ya. Kebanggaan seluruh bangsaku bos gondrong. Anu mana du bos gondrong anu bagus, anu sayang kapayungan. Ayah Ketua Udin. Pak. Oh, Ketua Udin anu bagus, indah sekali. Bapak Bos Murlo yang punya pemancingan Mustika Jaya. Pinggir pantai. Ayah Ketua Udin, Ketua Seni Budaya Bayang, Musim Padi, Mustika Jaya. Bos Murlo yang punya pemancingan Mustika Jaya. Indah sekali. Ayah Ketua Udin, Ketua Seni Budaya Pinggir pantai. Musim Pak Padi. Ketua Udin. Bos Pak Murlo. Ketua Udin anu mana? Bos Murlo yang punya Pak Ketua Udin. pemancingan Pak Mustika Ketua Jaya. Udin anu bagus, Bujol. sayang ada. Bos Murlo yang punya Sangat pemancingan menawan Mustika Jaya hati. anu simpati. Kebanggaan seluruh bangsaku Pak Ketua Bos Udin. Murlo yang Anu punya mana? Pak pemancingan Ketua Mustika Udin Jaya anu bagus. simpati. Ayo atuh. Bos Batak, Bos Batak kapayun. Oh, indah Bos Murlo sekali. yang punya Bos Batak pemancingan Mustika Jaya. di pinggir pantai. Bos Murlo yang punya Sambil pemancingan aku menangkan Bos Batak Padi. bisa si baju loreng. Ayah Ketua Udin, Ketua Seni Budaya Bayang. Menawan Ayah Ketua hati Udin. Pak Ketua Udin. Bos Murlo yang Kebanggaan punya Pak Ketua Udin pemancingan seluruh Mustika bangsaku. Jaya. Bos Murlo yang punya pemancingan Sukabumi Pak Mustika Ketua Jaya. Udin. Bos Murlo yang Aduh Mas punya Dulo pemancingan. Kakak perkasa. Ayah Minda, Bapak Suhajat, Oh, Bos indah Pati, sekali Pak Ketua Bos Batak, Udin. Bos Batak. Lalalala. Di pinggir pantai. Cacu, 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 cacu. Ambil aku kenangkan Pak Ketua Udin. Di sasi. Aya Ketua Udin, Ketua Seni Budaya Bayangan Mustika Jaya Nusimpati. Anu mana Ketua Udin? Aya Ketua Udin, Ketua Seni Budaya Mustika Jaya. Aya Ketua Udin, Ketua Mustika Jaya. Baju loreng. Bos Murloh. Angin laut di Tanjung Baru. Antri Metropolitan Kebayun. Budak pasisir. Tempat para wisata Pak Ketua. Batak, Bos Batak. Junjung kena para remaja. Aya Ketua Udin. Di pasisir kaler Kota Karawang. Kalameda Pak Ketua Udin, anu mana Pak Ketua Udin? Anu bager Pak Ketua Udin, Pak Ketua Seni Udin. Budaya Anu Mustika Jaya bager sayang Nusimpati. Deui bager deui. Aya Ketua Udin. Di Tanjung Baru nalikeun rasa kasih. Bos Murloh yang punya pemancingan Mustika Jaya. Budak posisi. Aya Ketua Udin. Di Tanjung Ketua Baru Seni Budaya Mustika Jaya Anu Simpati. Di Tanjung Baru Pak Ketua Udin. Ketua sayang Seni Budaya. Angin laut di Bos Tanjung Baru. Bos Murloh yang punya pemancingan Mustika Jaya. Bos Murloh yang punya pemancingan Mustika Jaya. Bos Murloh yang punya pemancingan. Para remaja. Bos Murloh, Bos Murloh nih. Di Dengerin. pasisir kaler Kota Karawang Pak Ketua. Aya Ketua Udin, Ketua Seni Budaya Bayang Mustika Jaya. Sayang deui. Aya Ketua Udin, Ketua Seni Budaya Mustika Jaya. Pak Ketua Udin. Musipati. Pak Ketua Bos Udin. Murloh. Anu bager anu sayang. Bos Murloh, Bos Di Murloh Tanjung yang Baru punya pemancingan Mustika Jaya. Aya Ketua Udin. Di Tanjung Baru La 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 la. nalikeun rasa kasih. Aya Ketua Udin. Di Tanjung Baru Ketua Pak Ketua Seni Budaya Udin anu mana? Bayang Mustika Jaya. Pak Ketua Udin. Ujol. Bager deui sayang deui. Aya Ketua Udin, Ketua Seni Budaya Mustika Jaya. Aya Ketua Udin, Ketua Mustika Jaya. Dengerin. Aya Bos Murloh, Bos Murloh, Bos Murloh yang punya pemancingan. Ayo Bang. Aya Ketua Udin, Ketua Seni Budaya Bayang Mustika Jaya. Bos Murloh yang punya pemancingan Mustika Jaya. Bos Murloh yang punya pemancingan Mustika Jaya. Bos Murloh, hatur nuhun. Pisan anu jaraja. Lanjut. Aduh aduh. Iya. Kopi susuna. Yo. Ha. Salam kenal. Ketua Udin. Sate gulai. Bos Murloh yang punya pemancingan goreng ayam. Mustika Jaya. Sekalian Iya. Bos Udin. Eh, Neng, anu tunggu, Neng. datang Neng Ketua Udin. Lilis. Hatur nuhun. Pelayana geulis. Iya. Unggal poe osok ngalui. Bos Murloh yang punya pemancingan Mustika Jaya. Lilis, Bos Murloh nu hidang santen. Ha. Loba langganan Ha. nu kaedanan. Bos Murloh. Bos Murloh. Neng Lilis. Bos Murloh. Pelayanan Yang punya restoran pemancingan. Bos Murloh. Rupana geulis rada lumayan. Iya. Lanjut. Mana ketemu. Bang Ketua Udin. Sare dia puan Bos Marulo. Ha, ha. Loba langganan nu kaedanan Bos Udin deui. Neng Lilis nu hideung santen. Bos Marulo yang punya pemancingan Mustika Jaya. Sok ngalui supir mobil bisa gandengan loba pesan Bos Marulo nu darakeun. Asik. Aduh aduh. Ya. Kopi susuna. Bos Marulo yang punya pemancingan. Aduh aduh, nasi ramesna. Ha. Sate gulai. Bos Batak mana Bos Batak? Goreng ayam. Ditunggu. Gabung gabung. Sekalian Yang punya Bos komunitas. Marulo anu dagang. Masih Bang Ketua Udin, Bang Marulo, pelayan yang punya pemancingan. Restoran. Bos pemancingan. Pada gelis. Ho. Bos Marulo anu mana Bisma mama gandengan Bos Marulo deui. Hoyong diserangan Bos Marulo. Lanjut. Bang Ketua Udin, lanjut. Masih Bos Marulo yang punya pemancingan Mustika Jaya. Yo! Ah, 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 Aturan ka Bos Marulo deui anu bager. Ah, ah. Iya. Kembali bingkis buat para aja. Heran kacida. Ayah Minda, Bang RT. Naon anu dibela. Ha. Makasih. Jauh. Bang Ketua Udin. Bang Jadi Ketua Udin. sija Bos Iya. Marulo. Ho, Bos Marulo deui. ho, Kutu sangka. ah, ah, Ribu. ah. Jadi paksa. Bang Ketua Udin, ya. Oh ya. Bos Marulo yang punya pemancingan. Ah, Sana. Dan sangsara Bos Marulo. eh, Bos Udin anu bager. eh. Mong ati haja. Bang Ketua Udin. Bos Marulo yang punya pemancingan. Ah, ah, ah. Sagara ombak ombakan. Ho, Abdi ninde. ah, ah. Sangsara Bos Marulo anu bager. Mong ada sorangan. Masih Bos Marulo yang punya pemancingan. Gening nyawana Bos Marulo. Eh, eh, Iya abdi eh, eh. nuju hiburan. Ah, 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 Saha ah. anu sumping Diputer, Bos Marulo diputer. anu bager. Disawer, disawer. Aturan deui. Duh, Masih Bos Marulo era kacida. yang punya pemancingan. Non Bang Ketua Udin. anu dipilih. Iya, hatur nuhun, Bos. Bang Udin hatur nuhun, makasih. Gadis sejak I Bos Udin anu bager. Andri Metropolitan. Kota Sangakan. Iya, hatur nuhun Bapak Murlah yang punya pemancingan Galatama Mustika Jaya. Diserengan goker senaya Ketua Udin, Ketua Seni Budaya Bayang. Iya, sampai di Mustika Jaya. Pak Wilujeng Sumping, Wilujeng Linggih, nya dunungan sim kuring. Keresana Bapak Sata ya. Oh, Wilujeng Sumping, Wilujeng Linggih dunungannya Bapak Sata. Diserengan goker sena dunungan sim kuring abangku, Abah Adul. Nya wilujeng sumpingna wilujeng ligina Bapak Rohim. Duh guru sim kuring aya mah keresena Bapak Guru Mul aya. Ah, wilujeng sumping wilujeng linggih dunungannya. Hah? Nya kodong. Nya kalem tahan tahan. Ya siap siap tahan. Tahan tahan. Tahan. Nya tipayun bilih nyangkolong kana waktu surang sanggakeun tawis lagu penghormatan. Kakeresena Bapak Guru Mul wayahna kapayun ngalangkungan dina tawis laguna Wangsit Siliwangi kin salendangna gajlengkeun kakeresena Bapak Rohim ngalangkungan dina tawis laguna Padung Dung daeta kitu. Prung ah Wangsit Siliwangi. Lagu terakhir pindah dunungannya. Iya dong. Zaman ngadeg Cing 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 cing. Cing. Galuh Pakuan. Bapak Guru Mul, Guru Besar Kumbesi. Nu kamasur. Pajajaran apa Guru Maulana Bager tempat kayu keadilan. Soloyong. Ayeuna di kondangan Mopusti Asma Warisan Nyucruk Taruna Chandra Siliwangi Perjuangan. Luar biasa, biasa di Oyo. Aduh. Kiwari geus gumolar. Bapak Sata aya. Putra Pajajaran anyar. Bapak Bos Sata. Pasata anu bager. Di sarengan Bos Adul. Wawangiran. Bapak Rohim. Tambah magangan. Sejagat kabeh sumapan. Iya boros. Gua tur sopan. Tindak tanduk lantai karapasata. Yang punya Anu mana pemancingan. papayunan. Gajaya. Perjuangan. Bawa kacapangan. Bos Nurloh yang punya pemancingan Galatama Zaman ngadeg. Galuh Pakuan. Bos Murloh yang punya pemancingan Galatama. Duka masur. Pajajaran. Pasata anu bakri tempat kayu keadilan. Iya beres. Bos Hatta. Ina di kundangan. Gajihan. Mupusi Asma Warisan. Yukluk Kalura Chandra Siliwangi Perjuangan. Aduh abisin bos. Iya orang kebagian nih. Lain-lain geninganan. Pak Guru Mula Dawunawi. Bos Adul ayah. Lain-lain Dawunawi Bos Adul. Bos Hatta orang kebagian ini. Orang kebagian Bos Mula nu mana? Salayong. Aturan kapayun heula. Sayang deui, bager deui. Luar biasa. Bapak Rohim ngawitan kapayun. Apa Rohim anu bager? Apa ngakina geuninganan? Apa Rohim Pak Guru Mula apa ngakina suling abona teh? Hei. Apa sata anu mana? Bos Adul kapayun. Sapadi sumalileuweung. Bos Adul. Bos Adul deui. Sapadi kumalileuweung. Bos Adul nu simpati gajihan. Bos Adul deui. Anggrek bulan mah gajihan. Gajihan. Anggrek Bulan. Gebang Anggrek Bulan. Bodesnya jas hati narang gulan basah ngabinyawa bosadul hiji kepala bangun ijapan Bos Hatta kembang anggrek bodas ada kebagian. Bodas saja sina tatang kalam Saloyo. basah abdi nyawa hiji kembang bangun ijapan Luar biasa. Samara-samara Bos Hatta belum kebagian eta ini. mah ukur impian Bos Hatta anu bager. Ini ora Bos Hatta. Ya. Basa kuring Ini ora. nyawa tikang kangen. Bos Murlah. Aduh, kelewat lagi baik ini sama Bos Hatta. Anggrek bulan Ya. Kiwari ukur impian basa kuring keur nyawa keur pangagan. Salayong. Kembang anggrek bulan Reketek. bodas saja sate naranggulan basa abdi nyawa hiji kembang bangun icepan. Kumpul, kumpul. Kembang Kembang. anggrek bodas bosata bodas saja tidak tatang kalam Bos Hatta. basa abdi nyawa hiji kembang bangun icepan basamar-samar eta mah ukur impian bosata. Iya, 20 menit lagi aya waktu, ayo. Basa kuring Ya. keur nyawa tikang kangen. Anggrek bulan Salayong. kiwari ukur impian basa kuring keur nyawa kanu paanggang. Ya. Sak di estafet Kembang langsung. anggrek bulan Bapak Rohim. Bodasnya Bapak jas Rohim. dina tatangkalan Ya, gajihan Pak Rohim ya. Basangan ngabdi nyawa ngaperuhim. Bos Murlah yang punya pemancingan. Hiji kembang Galatama. bangun ijep. Pok pok. Kembang Pada anggrek bodas bodasnya jas Padung dong. hate narang gula. Mencuk katanya. Ber ya dah. Apa rohim madai anu bagus kapayuna hiji kembang bangun ijepan. Iya beres. Samara-samara eta mah ukur impian Leketek. basa kuring keur nyawa tika anggangan anggrek bulan anu sayang. Iya beres. Kembang anggrek bulan bodas jas hate narang bulan basa abdi nyawa hiji kembang bangun ijepan. Iya. Sok di estafet dan Bos Murlah Kembang yang punya pemancingan Galatama. anggrek Mustika Jaya. bodas Ayo di estafetkeun waktu mepet. Bos Rohim. bodas Bapak Rohim. jas Gerak cepat. hate narang gulan. Ayo 15 menit. Bos Murloh yang punya pemancingan Galatama Mustika Jaya. Awas. Belah meleng. biasa. Langsung digebrak 10 menit. Ayo, masih ada waktu 10 menit lagi. Ayo bos, Bos Hatta Kapayun, Bos Adul, Bapak Rahim Pak Guru Mul. Lagu terakhir 10 menit. Ayo. Leca barang berita warna geningana. Oyo diserang ada bos Udin ditabur. Bos Apa sakta Bos Adul, lain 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 anu diri. Apa setan mana bos mulai deui anu mana Pak Guru Mul anu bager Bapak Rohim, Ayunul Pak Rohim, Kaditu bogong kadieu bogong ya bogong araya kabeh sahur, kaditu kumaha kadieu kumaha Pak Guru Mul anu bager kapayun heula kanu eta ngatu bagerna kanu itu nyaku sabarana bosmu kanu eta nyaku sabarna kasih maneh mah asih kumisma. Iya, atur nuhun, terima kasih banyak buat guru besar Gung, iya buat rombongan Padepokan Kubesi, terima kasih. Pak, rupanya acara hiburan kita break sejenak, kita saksikan langsung acara inti, acara topeng Betawi dari keluarga besar Harapan Jaya Majagrut. Yuk, selamat menyaksikan. Topeng Bekasi Harapan Jaya Maja Group, selamat menyaksikan. Ngumpul, ngumpul. Ngariung. Balung. Ayolah ujang siang kudangan malam. Aile kilapi gunung sangkaraning ati. Aile janji siang datangnya malam. Asik. Janji siang datangnya malam. Ya salah. Janji siang datangnya malam. Putus pengarah si jantung hati. Main layangan si daun gaduh, gosok keringat di ujung lidi. Sedang disayang diindung-indung, kalau ingat apa bisa menjadi sedih. Ayah. Kapal layar menuju Lampung, sampai di Lampung tarik bendera. Di mana tempat, di mana kampung, saya akan cari sanak saudara. Saya tarik putus talinya, yang saya cari hati baik budinya. Ulah elo, ulah elo, selamat dapat dirawangake, sayang jiwa rupanya. Selamat dapat dirawangake, sayur bayam aye tumisi, jimat apa yang abang pakai, siang malam Mama Epi aye tangisi. Buang batu timbul ke lapangan, enangga budak di pasir maya. Ola elo. Ae. Ola elo. Wayang mana? Wayang mana besok malam, Bang Minda, saya makan di mana? Ciung lain, kerak lain, jepati lain, entog lain, bebek lain, kebo lain, aduh. Baju tiga, celana tiga, yang banyak dibakar bini. Pemirsa pasata kuring tumanya. Podok ka mana abdi nya lindu. Hati kuring asa geuring ngemotan panutan lawas layana bunga. Jerikati Mama Epi teu beunang aku di PPD. Sumablak bae Bos Maruloh anu bangker ngemotan panutan. Bos Maruloh anu mana duh gamelan hati kuring ika mola bosata anu bager kuring kabanda kujung-ajunan nusa urang. Duh panutan gamana ngabinya mia. Cek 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 cek. Menak teh Ampun. Bang Bu Ida gara-gara pamisan sebol hajat niwah ibuna anu bager bager bager. Aturan deui disarengan aku pamisan sebol hajat anu bager disarengan oke Bu Epi anu mana anu mana anu mana pamisan sebol hajat anu bager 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 anu mana pamisan anu mana cobi kadala sakedang abdi mah palenepangkeun namina pamisan pamisan sebol hajat anu mana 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 anu mana pamisan anu bager sayang deui Ibu Epi anu mana deui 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 anu mana pamisan aturan deui pamisan anu bager Ibu Epi anu bager Ibu Epi anu mana disarengan deui Ibu Epi anu mana pamisan sebol hajat anu bager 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 pamisan anu mana pamisan anu bager Ibu Epi anu mana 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 anu mana pamisan disarengan ku Ibu Epi aturan deui pamisan sebol hajat anu bager pamisan anu mana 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 disarengan ku Ibu Epi anu bager Ibu Epi disarengan aku pamisan deui pamisan anu mana anu mana pamisan bager deui sayang deui pamisan anu mana deui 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 sora bedi luhur mega bari paos tako loba saka dikirapi disarengan aku Ibu Happy anu mana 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 diri abdi duh gagal Bari nyeri ayeuna pun tangalila bari hudang si Nyai mah di ayun-ayun si Ujang di ayun-ayun bobona masih peureum mana Mama Epi deui ayun amping lila bari nyaring ayun pun tangalila bari hudang si Nyai di ayun ayun Mama Epi ayun ayunan bodona masih peureum mana Mama Epi ayun amping lila bari nyari ayun pun tangalila bari hudang si Nyai mah di ayun ayun si Agus di ayun ayun bobona masih peureum mana Mama Epi ayun amping lila bari nyari ayun pun tangalila bari hudang si Nyai di ayun ayun bobona ayun ayunan bobona masih peureum lain lain eta daun-daun awi lanca bermadita di kaweran lain lain bagja diri bagja dengan di pageran bagja dengan di pageran. Halo. Cek, cek, Cek. Baik hadirin, baru saja kita dengarkan dan kita saksikan bersama-sama dengan sebuah rancak khas tetalu topeng Betawi Harapan Jaya Maja Group yang dibawa pimpinan langsung Ibunda Nunung Lasmana Nasep Putri yang beralamat kami dari Kampung Gabus Duku, Desa Sri Mukti, Kecamatan Tambun Utara, Kabupaten Bekasi, mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Dan di sini kami dari Persatuan Harapan Jaya Maja Group tentunya mengisi beberapa susunan acara. Iya. Untuk acara yang pertama kami awali yaitu sebuah kreasi tari ronggeng belantek yang akan ditarikan para putri pendukung Harapan Jaya Maja Group. Untuk acara yang kedua yaitu sebuah kreasi tari ronggeng topeng beserta lawaknya yang udah nyohor Bang Diding beserta rekan-rekan, dan tentunya dibantu sama bintang tamu Bang Maja, bukan bintang tamu lagi, ini mah rombongan dia sendiri. Iya, bintang tamu ongkor punya rombongan ongkor dia mah. Iya. Untuk acara yang ketiga yaitu cerita. Cerita mana dan riwayat mana pada malam hari ini yang kami buka atau kami garap, yang sudah diatur dengan saya punya sutradara yaitu Bang Maja Group, dengan bangga dari Persatuan Harapan Jaya Maja Group pada malam hari ini membawa sebuah judul cerita Jablay Turun Berok. Jablay kaya mulu. Baik, cerita boleh kita saksikan dari awal sehingga akhir, dari semula sampai penghabisan. Untuk acara yang pertama kami buka langsung dengan sebuah kreasi tari ronggeng belantek. Selamat menyaksikan. La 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 la. Lenggang kangkung kangkung Karawang Indah untung untung punya pacar ambil orang memang nasib terima untung punya pacar diambil orang. Lenggang lenggang kangkung kangkung dari Karawang. Lenggang lenggang kangkung kangkung dari Karawang. Memang nasib nah, untung punya pacar diambil orang. Memang nasib terima untung punya pacar diambil orang. Hey, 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 hey. Ayolah ujang siang kudangan malam. Hey, hey. Ayolah kilap di gunung sangkar ningati. Cir kobang kocir cabe berem lada. Ayolah janji siang datangnya malam. Ayolah putus pengharap si jantung hati. Cir kobang kocir jantung. Ayolah kue bolu kue rengginang. Cir kobang kocir. Ayolah roti-roti dalam tetampa. Ayolah janji siang datangnya malam. Ayolah setengah hati buat siapa? Ayolah ada kedong-dong bijinya mati. Cir kobang kocir. Ayolah ada selampi jatuh di tanah. Allah Allah. Ayolah sudah kedongan si jantung hati. Cir kobang kocir cabe berem lada. Cir kobang Ayolah kocir jangan cabe sampai berem kemana-mana. Cir kobang kocir. Ayolah buang batu timbul kelapa. Allah Allah. Hai sayang jiwa rupanya. Cir kobang kocir. Ayolah dari mana mau kemana? Allah Allah. Ayolah tinggi rumput sirama-rama. Cir kobang kocir. Ayolah tahun mana di bulan mana? Cir kobang kocir. Ayolah kita bertemu bersama-sama. Tok kecang pala pentil toblong mon kacang. Ayolah padi lulut padi lamaya. Tok kecang pala pentil toblong mon kacang. Ayolah padi cerita kaladahnya. Ay sayang jiwa rupanya. Ayolah buang batu timbul kelapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wah. Rinjing mana, rinjing mana, Bang Minda mana rinjing. Rinjing mana? Mana rinjing? Abu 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 abu. Hey! Cimulang Cipangayaman Cimanuk mah bari deui rek pulang ka Pamalangan. La 1 2 3 2 2 3 2 2 3. Wow. Ayo. Harapan Jaya. Saksikan pada malam hari ini Harapan Jaya akan mempersembahkan. Wow. Begitulah para hadirin yang baru saja kita saksikan bersama-sama, yaitu sebuah kreasi tari ronggeng Belantek. Ya. Untuk acara selanjutnya, sebelum kami mulai, buat keluarga besar Saibul Hajat, kalau mau bayar kaul tenarik cepat lepas, dipimpin abang-abang Minda ini. Silakan ke panggung. Ya, di break dulu sementara. Nah, ini cucu saya. Ya, dipegang dulu. Ini pegang dulu ujungnya. Iya, kalau nggak kebagian satu berdua nggak apa-apa, yang penting pegang. Ya. No, no. Ntar kalau saya belum suruh tarik, jangan tarik dulu ya Pak ya. Ini ntar ampar-amparan. Iya. Ini yang hajatan Bapak Loceng. Iya. Ya. Mohon maaf kepada para penggemar, para penonton, khususnya buat warga Kampung Ciketing ya. Kampung Ciketing Asem. Mohon maaf hiburan topeng saya break dulu karena keluarga besar Saibul Hajat, Bapak Loceng mau bayar kaul atau narik tempat tepas di kalangan topeng. Tolong disaksikan rame-rame ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikit. Bismillahirrahmanirrahim. Angkat selamat tua muda kecil besar syukuran yang ada di lingkungan topeng ya. Ikan kakap, ikan muak kecil kesasar di pinggir kali. Saya minta maaf orang semua kecil dan besar sama sekali. Kancil kesasar di pinggir kali, pasang pelita sumbunya merang kecil dan besar sama sekali. Saya numpang cerita di tempat yang terang. Ya. Pasang pelita sumbunya merang, gunting kertas bawahnya miring. Saya numpang cerita di tempat yang terang, menarik tempat lepas di atas piring. Pasang pelita sumbunya merang, petik salak tolong bakulin. Saya numpang cerita di tempat yang terang. Apabila perkataan saya salah, tolong dibetulin. Iya. Botak suaranya nyaring. Saya ini dapat kewakilan atau dapat mewakilkan daripada keluarga besar Bapak Loceng. Pada waktu dulu Bapak Loceng itu sakit. Yang namanya penyakit mah, yang nggak tua nggak muda tiba-tiba datang, namanya musibah. Jadi yang kayak Bapak Loceng katanya badannya malah udah tua pakai sakit lagi. Jadi yang kayak Bapak Loceng ini berkata sekata-katanya, budek dia punya kuping, gelap dia punya mata, jadi berkata. Kata Bapak Loceng. Lah. Ya, penyakit gua kalau waras bagaimana ini? Kalau gak waras juga bagaimana katanya. Tapi dia berngomongnya begini kata dia. Kalau memang badan saya masih bisa dirawat, bisa sehat, gagah seperti sari-sari, sembuh. Nanti cucu saya yang namanya Wejar, kalau sunat katanya saya mau tanggapin topeng. Kata kong loceng kan. Lewer men. Iya, jadi ditanggapin topeng ini bukti ditanggapin topeng. Katanya tadi mah ngomongnya teh topeng dari mana kek? Topeng Maja bisa yang ketemu. Iya. Ini bukti. Jangan ditagih sama Alif, jangan didenda sama Dewata, jangan sampai terselip perkataan Bapak Loceng yang satu kata. Iya. Bapak Loceng sama dirinya, sama cucunya emang sayang banget apa yang dia kata. Mudu ingat ini zaman terlalu sangat dan minta doa dan berkah selamat. Iya. Nenek-nenek dari kampung Melayu ke Kerawang junjung tertampah dia minta murah rezeki mulus rahayu jangan sampai kurang suatu apa. Ikan kebun di masa bukit jemur kutang di tiang layar dulu dirinya keteranjang penyakit malam ini laksana utang lagi dibayar. Ya. Daun ketepeng daun cermeng ambil kakak tua dari Kebayoran anggap topeng supaya disaksikan rame-rame Bapak Loceng punya kaulan. Topeng kita pakai peniti habis dipakai digonta-ganti biar habis uang satu petik yang penting senang di dalam hati. Ya. Topeng yang memakai kipas duduk di bangku menarik napas yang jaga satu mandor dua upas malam ini mikirin utang rasanya impas ya Pak ya. Iya. Cabut rumput soal telar emalik berpatok kapas anak kidang bermain di loteng. Sudah cukup, sudah kelar, tarik cepat topeng. Bapak Loceng besok taruh lagi nih. Bapak Loceng besok taruh lagi udah sehat di sekolahan. Orang-orang gebo ini. Ora, iya udah. Iya udah. Pati burung jiwana, nenek-nenek nongkrong kagak make celana. Hei kasih pasang di kembang lili. Ayo jantung hati rasa di mana? Ayo panas kencang jalan keliling. Ayo kue bolu kue rangginang. Ayo roti roti dalam tengkapan. Oh, kue bolu kue rangginang. Bawa ke sini, Neng. Ayolah roti-roti dalam tatampan. Paling enak. Dari dulu saya lah bilang Mang Winda, setengah hati buatnya apa? Dari dulu saya lah bilang, ayo setengah hati buatnya apa? Ola elo. Ola elo. ABU halus beres urusan abang Minda. Ayo, kucing-kucingan. Kucing-kucingan, kucing belang, cindra mawar, ulin-ulinan bagus, ulin pelang, oyong milu. Kucing-kucingan Pak Agus, Pak Agus anu mana? Kucing belang cindra mawar Pak Agus, Pak Agus. Sok kaya ulin-ulinan, ulin pelang hoyong milu. Kucing, kucing, kucingan, Kucingan. Kucing apa sirku barwengi? Oh iya. Sok kaya ulin-ulinan, ulin pelang hoyong milu. Kemana ma, kemana gaitkan gigi, kakaler katojo bulat, kakaler katojo bulat. Hari kemana ma, kemana gait-gait gigi, moal pale di antosan, moal pale di antosan. Ucing-ucingan Pak RT Pardi anu mana? Ulin-ulinan, ulin palang, hoyong milu. Ucing-ucingan Pak RT Pardi anu bagel. Ulin-ulinan Pak RT Pardi, ulin palang hoyong milu. Sing ajang bodasan Pak RT Pardi, sing ajang bodasan. Jakarta Pak RT Pardi di Jakarta. Tang luluasan Pak RT Pardi, tang luluasan. Da puguh mah Pak RT Pardi nembe ayeuna. Jauh turun jantung, jadikan mah jadikan sakuya wae. Saya bagja Pak Agus, saya untuk jadikan mah Pak Agus baraya wae. Kapungkur Pak Agus katuncar hideung, iraha mah iraha kajang pang deui. Pak Agus anu mana, Pak Agus kapayo. Wow. Pak Nabi mah Pak Agus balai nepangkeun. Lama Pak RT Pardi dianggo palang, Pak RT Pardi dianggo mah dianggo pagerjayanti. Rek jadi mah Pak RT Pardi ulah kapalang. Orang silih bela pati. Wow. Abdi alim Pak RT Pardi kabayongbong, numpak koplet rek deui guling. Abdi alim. Wow. Racet hate Pak RT Pardi ngetak gering. Wireless. Mic tanpa kabel. Tanda suaranya zaman sekarang mau zaman modern. Lihat dulu. Mic-nya lihat dulu sodok pantatnya. Mic-nya batunya apa, hidup apa mati. Sodok. Salah terbalik. Mungkin ketok palanya. Iya. Bukan pala itu. Pala mic. Itu. Wah, berarti batu. Ganti, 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 ganti. Iya. Masih sore, medet. Mungkin nenek-nenek biar kaget bawa salon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini orang timbang salam ge pelit ya. Nonton topeng apalagi nyawer. Bukan pelit, orang kecandak, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh kompak. Itu bagus ibu-ibunya yang nyambut salam saya, sedoain biar bisa berangkat umroh. Amin. Amin. Banyak rezekinya. Ya Bu, ini lagi orang Ciketing ini ya. Ciketing ini Bang. Ciketing asem semua, ibunya ibu majelis taklim semua. Iya. Semua ini mah orang pengajian. Banyak yang pakai jilbab. Alhamdulillah zaman modern ngikutin. Kagak di mana, di rumah no bini saya enggak terlepas-lepas jilbab. Iya, namanya jadi taklim. Kepalanya korengan. Wah, aduh, bukan majelis taklim. Majelis taklim dari mana? Iya, ngikut majelis taklim, Bang. Belajar semuanya juga, Bang. Semua belajar, bini saya ngikut majelis taklim, ngikutin ibu-ibu bajunya beda-beda. Wih, mantep Bang. Gamis hari Senin kuning. Kuning. Rata. Apa kemari dibungkus kuning. Kompak ya. Rapi bener dah. Hari Selasa ijo. Oh, ada harinya ada ganti-ganti baju. Ih, hari Selasa ijo udah kayak bunglon. Wow, gamis itu. Itu ngomongin bini saya itu mengikut majelis taklim. Hari Rebo coklat. Oh, rebo coklat. Nggak 3 bulan ngikut majelis taklim. Alhamdulillah bet Bang. Bini Oh iya saya namanya. Udah bisa ngaji. utangnya banyak bener. Lah bukan bisa ngaji. Ngaji dari mana? Ngaji baru baca alif, utang gamis udah 7 lembar. Kata gua kali pinter ngaji. Udah 7 pasang utang gamis. Ngikut ngaji. Ngikut ngaji bini saya Bang lagi ngikutin nabu marawis. Iya itu yang pakai alat tabok. Iya, marawis mah enak kenyang. Coba ke musik marawis begini nih. Opak opak gemplong apem, opak opak gemplong apem, opak opak gemplong apem. Seh, bukan begitu. Lah kenyang bener. Itu mah bukan begitu, Bang. Apa? Anak mah. Sekarang mah Bang yang namanya perempuan mah sekarang mah ya pengen cakep gini. Saya sekarang mah Bang pakai bedak we, Bang. Iya. Pengen putih mukanya kayak anak cabe-cabean. Wih lah bisa banget lu ngatain. Ah. Cabe-cabean muka putih lehernya mendaki mulu. Salah pakai bedak itu. Bini saya pakai pengen putih Bang, pakai bedak CBL. Mereknya. Iya, itu yang bedak apa sih? Buset, Apa? bukan CBL. Iya, bedak RDR yang sebotol cair itu yang cair 25.000. Sama bedak pelembab, bedak arwah. Set arwah. Gentayangan. Ya, apa sih? Wardah. Ih, si Wardah. Iya, kalau arwah mau bini gua kuntilanak bego. Iya, Lumayan. Ya. pakai bedak gituan, Bang, pakai bedak RDR. Ayo digosokin muka. Iya, supaya Asal licin. Asal sepulang nabu digosok. Cakep biar licin. Buset, pas begitu keluar rumah kayak kesorot matahari jelek banget. Lah pan pakai bedak. Pakai bedaknya buset pada merah kayak anak tikus bego. Salah caranya makainya. Ini salah. Nih, gue bilang ini caranya nih. Ngapa? Bedak tuh lu tuang di gelas. Di gelas terus. Diseduh sama air panas. Nah ini bikin parah ini mah. Nah, kaget dengerin dulu lah. Diseduh sama air panas. Seduh sama air panas kira-kira udah adem lu minum. Suruh minum ini lu. Ntar putih mukanya. Lah mungkek. Buset boleh-boleh jadi tuh mah. Sekarang mah Bang, orang udah nggak aneh lagi sama cakep bedak banyak. Oh iya dong. Sekarang mah orang dagang di TikTok ada. Macam-macam cara. Perempuan mah Bang jangan dikasih HP. Lah orang punya orang boleh. Bini saya kasih HP songong bet Bang. Songong gimana? Asal kita pulang manja ya bukannya nyeduh kopi. Lah Di dapur bukannya masak lagi TikTokan ya begini gue. Itu gara-gara HP. Makan timbang materi, ayo guys kita makan kentut apa? Bahasanya keren ya. Ya, timbang sama teri, guys, makan guys, ayo kita makan guys. Ya elah, Kan kagak kelihatan ini. TikTokan nggih. Apalagi sekarang lagi anu Bang, lagi berita lagi viral Bang ya. Berita apa ya? Itu yang di sono yang di Jawa Timur pondok pesantren rubuh. Oh, daerah-daerah lagi rawan ya. Iya, iya kita ucapin duka Bang ya. Iya, Terus mudah-mudahan. lagi Bang di Kerawang no. Bener, Bang. Viral lagi di Kerawang orang bunting ngeluarin kambing. Wah, yang bener. Wah, Viral dong. viral dari mana? Itu kok kan di Kerawang. Lah iya, di Kerawang nih orang bunting ngeluarin kambing. Musibah itu. Lah musibah apanya? Lah itu orang kambing, orang bunting ngeluarin kambing. Lah orang bunting ngeluarin kambing musibah dari mana? Itu dia perutnya kuda, dalamnya lega amat dia. Lah bukan lah orang bunting ngeluarin kambing. Iya, gua tahu mungkin dia tuh buntingnya 9 bulan. Lah iya bunting 9 bulan orang bunting ngeluarin kambing. Itu dia dukunnya dari mana, Ding? Lah bocah gua denger gua ngomong orang didengerin lah ya. Lah gua dengerin banget Danta. Orang bunting ngeluarin kambing. Anaknya. Lah orang lah sama lah lu ngomongin beranak kok orang bunting ngeluarin kambing. Lah laki apa perempuan? Lah orang dari kandangnya dikeluarin lah kambing-kambing dia lu lagi sibuk. Itu bunting? Lah orang bunting mah bunting. Lah Aduh. orang bunting ngeluarin kambing, kambing-kambing dia mau jual, dia mau potong ya lu apa urusannya? Ah, makan bledek kan. Ono lagi di Gabus viral lagi. Ada lagi wae. Ngiset orang nyat lindung berdiri. Usah. Keren itu viral lagi bae itu, Ding. Di Gabus kan banyak sawah masih. Orang nyat lindung berdiri. Lindungnya. Lah orangnya kalau kata kurang nyungsep. Kali nonggeng. Kemarin kejadian lagi. Ada bae lu dengernya itu. Apalagi nih Po, kalau musim teduh jangan suka mancing ya Bang ya. Oh iya, orang boleh ya? Kemarin di Muara Gembong orang mancing ditambak. Teduh. Teduh gelap ya? Iya, orang mancing di sambar geledek. Ya, burun apa hancur? Mati apa 3 orang. Iya. Nah sekarang ini polisi lagi melacak di mana adanya geledek. Gue belum danta ini. Ngapa? Di Muara mancing. Muara Gembong orang mancing. Teduh. Teduh. Disamber geledek. Disamber geledek. Mati. Mati yang namanya pihak berwajib kepolisian. Dia cari pembunuhnya. Di mana melacak adanya geledek? Itu lagi tenar itu. Lah tenar, pengen tahu dah itu geledek di mana adanya. Kata gue mah lu be mendingan disamber geledek ding lagi. Sialan banget. Alhamdulillah kita berjumpa lagi sama orang Ciketing Asem. Udah lama bang. Ini kita main di rumah abang apa ya? Udah di rumah. Bapaknya ini urusan abang Minda. Ponakan gua ini. Iya abang Minda mau udah bang, topeng mah jangan dipikirin bayar. Itu geng lu tahu. Enggak, kita mah yang namanya temen, topeng mah jangan dipikirin bayar. Iya. Yang dipikirin bayar tenda punya orang. Bener. Tukang masak no jangan dikurangin, buset ya. Ngoreng nyombe tukang masak mah. Masa tahu lu? Masa kurang coba 3 hari aja masih diomongin. Itu mau gara-gara masalah hajatan. Ini tukang hajatan tuh, tenda mah yang ini tenda kembang. Topeng mah topeng Bang Maja, temennya Bang Minda. Iya, masuk kan ngikut juga Iya, apa ya? kita mah anak yang namanya Bang bantu sama temen. Iya, Topeng mah bantu. tibang dari Gabus deket ongkosin ge kasih buat bensin. Iya, bangsanya 15.000 mah. 17 juta. Lah sambil geledek bisa. Itu bukan temen itu apa namanya? Gedik. Iya, saya doain hajatannya biar berkah. Amin, Bang. Biar gampang milik rezekinya. Anaknya biar pinter Iya, sekolahnya. anaknya sekolahnya biar pinter. Iya, saya doain habis hajatan biar bisa berangkat menunaikan ibadah haji. Amin. Nek orang sini nih habis nonton topeng Harapan Jaya Maja Burut. Heh. Kalau ngomong yang bener lah. Maja. Iya, Maja Group. Bisa Maja kalau burut jelek amat ya. Iya, Maja Group saya doain biar bisa berangkat haji semua. Nih orang sini nih, gua akan pergi sekampung RT dik dewe kan antepin, jadi diajak. Iya, yang hajat mana yang hajatnya? Kemarin lagi main di situ Bang, di Pedurenan yang deket kuburan tuh. Yang deket makam. Iya. Yang hajat begitu saya doain ngasih rokok 2 bungkus. Yang punya hajat? Iya, yang di deket makam Pedurenan. Di Pedurenan sana Kelapa 2? Iya, yang deket makam deket kuburan pisan. Iya, rumah Abang Manong. Iya, begitu hajatan saya doain ngasih rokok 2 bungkus. Di mana? Itu di Pedurenan. Bagaimana doainnya? Saya doain biar hajatan biar berkah, biar gampang milik rezekinya. Lu lagi main di Kelapa 2? Iya, main Kelapa 2 begitu langsung bapak hajat ngasih rokok 2 bungkus. Oh, di sana di Kelapa 2? Pedurenan. Kalau di sini? Tahu lupa kali. Di sini mah alhamdulillah, Ding. Tadi gua nyampe lu, saring tiga, saring tiga, saring tiga. Saring tiga dari mana? Rokok sebungkus bertiga bentuk. Lah si Minda ngirit bener. Malum ding, kriannya nyala lagi begini boleh cula cale. Lah gua dateng mana udah sore pulang dagang begitu. Ini udah nyendok nasi sono buset. Ya. Lah daging. Gua bagian acar doang, gua mah kuah lah. Lah mata lu kagak ngeliat kali. Ah. Lah itu yang lebar-lebar yang terbelah. Enggak gitu. Lah. Lu salah lihat lu. Oh, kata gua mah acar itu ah. Het, acar mah terbuatnya ijo-ijo dari timun. Gitunya sop tadi tuh, bagian bau-bau daging ge, kuahnya ge ora apa-apa gua mah. Apa yang kata ge dimakan tadi di sono ada yang kupingan yang lebar-lebar sono no, di nampan masih kelihatan no. Daging. Hah? Daging enggak? Kulit. Lah kulit sampi. Kulit lepet. Ah, buset. Gua mau suruh makanin belarak gua. Wah. Ini lagi kita ya yang namanya main baru Ciketing Asem ya. Baru Bang. Iya, dulu mah Bang, saya lihat, alhamdulillah ya. Kemarin mah seni lagi Covid. Heeh. Lagi Covid, wah elah seni kagak boleh main pisan. Rumung-rumungan begini udah ditangkepin. Iya sama, saya kira Bang asal ngeloyok aja saya mah ditusuk. Wah elah panjang kerjanya udah ora. Tapi alhamdulillah Bang, saya mah kerjaan saya ada. Wah punya keahlian. Wah punya keahlian sama lagi kemarin Covid. Lagi Covid kerjaan saya tukang gali kubur. Weh. Gua enak covid gali kubur panen. Banyak amalnya. Nah, orang mati seharian 15 biji lah panen. Ini rosa amat abang. Pas kemari gimana mau lebaran? Iya. Covid udah selesai. Lumayan pencelengan abang gede dah. Yang mati kagak lah. Lalu nggak mau orang mati. Lah, orang namanya orang gali kubur, kalau orang mati siapa yang mau dikubur? Iya. Gua gali kubur nggak ngarep orang mati, mau lebaran orang ada yang mati, bini gua merengut ya. Takut orang belanja. Gampang masalah urusan itu mah nanti. Pas begitu ge katanya kalau ada ciri-ciri orang-orang meninggal mah ada burung tutit-tutit. Oh begitu? Lebaran kurang 3 hari burung tutit-tutit bunyi. Iya namanya itu pasti ada kabar. Iya, tit tutit. Nah. Girang lu dah. Tit tutit bini gua bangunin lagi tidur udah sono utang beras sama baju besoknya kebayar. Orang-orang menggali kubur ya? Ya bakalan ada yang mati tutit-tutit. Pas udah begitu? Tit tutit malam takbiran bener ada yang mati. Iya namanya tetangga lu. Usek mertua gua pisan. Lah itu beli utang beras bagaimana? Kalau utang beras mana mertua yang mati? Itu mana udah utang beras. Ayo ge tukang gali kubur delit ngarep-ngarep orang mati. Yang Kata gua mati kali ke mertua gua pisan, gua pengen ngiler. Kata gua kali tetangga lu. Tai gigi kencing. Wah, lah. Alhamdulillah gitunya mah sekarang mah walaupun saya usaha manjak bini saya udah sekolahnya pinter. Wih, bener atuh. Bukan anak gua doang sekolah, bini gua sekolah orang lulus-lulus. Lah, lah. SMP. Tahu sekolahnya seminggu 3 kali. Bo berarti kejar anu, kejar paket ya? Iya, sekolahnya Senin, Rebo, Kemis. Iya, kejar paket itu. Hari Senin ongkosnya 75.000. Wih, orang jauh kayaknya nih. Hari Rebo 120. Iya. Hari Kemis 250, ini gedean nih. Nah, gedean. Pas anu ge bini. Apa? Pas anu ge bini gue disamber sekolah sama temennya. Apa katanya? Sama temennya Empo Sani. Iya. Empo Sani ada nggak sini nama Empo Sani ya? Ada. Empo Sani. Kok, ayo kita sekolah. Bini gue ke Kemenanduk ya, ayo ke sekolah. Iya, namanya Oh, orang begitu pengen rapi-rapi dah. Gue namanya pulang manjak, bini gue sekolah ongkosnya gede, gue ikutin. Iya, namanya bahan pinter. Penasaran. Sampai ke sono bener, muridnya tua-tua banget. Iya, yang namanya sekolah PBH kayak itu ya. Iya, begitu anu, begitu nyampe sono ge temennya bini gue dipanggil. Apa katanya? Sama gurunya, Empo Sani maju ke depan. Maju dah. Suruh baca Pancasila. Ya. Bisa berarti ini. Bisa pas bini gua ge dipanggil Empo Nimol. Nama bini lu siapa? Nimol jelek banget bini gua namanya. Nama bini lu Nimol. Empo Nimol maju ke depan. Suruh baca dah. Iya langsung suruh baca. Apa katanya? Bahasanya gini disuruh baca bego bini gua. Iya. Empo Nimol bego. Suruh baca bini gua. Bismillahirrohmanirrohim. Supaya tenang. Janji nasabah. Bujuk buset. Itu mah bukan sekolah. Wah, lantaran utang nasabah rumah gua lega. Ya lega namanya kaya. Nggak tahu ada kulkas dijual, TV dijual. Atau gua kali banyak kamar. Pinter bini gua mah lantaran utang nasabah, pinter bantuin anu, pinter nyari duit. Iya asal ditagih kemana ada. Iya pinter pokoknya ada di sarung kaki gak kebetahuan dia mah. Ada baunya kali ya. Alhamdulillah ya bang ya. Iya bang. Iya nggak hajat mana di bang rokok 2 bungkus di ora ini. Tenang di sini mah busut dikali nanyain rokok. Tenang di sini teman gue banyak. Tenang. Rokok sama yang ada kapasnya bang. Filter. Softex. Mampus apa nih? Ini lagi tuh ada teman-teman dari Padepokan. Nah, iya. Yang dari Jajaka, alhamdulillah hadir, udah kenal bener dia mah. Namanya diundang. Dari Kombesi. Iya. Alhamdulillah komunitas ya. Dari ibu-ibunya ge cakep-cakep. Gua pengen kenal sama ini ah. Ada ponakan gua no, ada ponakan gua no. Mana? No, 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 Abang Jubris no. Abang Jubris. No, Bang Jubris no. Sama disuruh Bang Minda, Bang, lagi nantepin. Heh. Gua mau ngunjukin lu, medet. Ah. Gua mau ngunjukin. Ngunjukin. Dia kondangan dia. Iya. Lah Bapak Hajat kemana sih ya? Tidur. Makanya gue pengen kenal sama cewek ya. Alalalalalalala. Wih, cewek ai. Cet. Ya, elah cewek mukanya lebar banget lihat ya. Kayak kebun kosong. Ya. Eh, shit. Ih. Eh, shit. Ih, shit. Cewek kayak jablay lebon. Ih, shit. Tuh lihat ya badannya, wah ilaha illallah, perut semua pinggang kagak ada. Cewek saya kok, weh. Ayo. Anyanya maknyi. Lah ini ngomong tekor. Lah badan gede-gede ngomong ngempos. Ada saya kok. Anyanya. Ada saya kok. Anyanya manyi nyaming nyemek nyemek. Buset, udah kayak bebek mandi. Lah ngomong gede-gede ngempos. Ada saya Bang Diding kok. Mang Nying. Jangan ah, jangan nyebut lu mah nama gue kayak tikus got nyinying. Lah Bang Diding Mang Nyinying. Nyinying tikus got. Ah, jangan nyanyi. Tahu ngomong apa tahu? Oh, yang ada di TV, Mbok kenal. Iya nyi yang nyanyi nyanyi me. SCTV. Nyenek. Oh, SCTV nyenek. SCTV. Nyai no yang milu nyai no yang naik no non gede. Naik motor gede budeg, naik motor gede. Ya yang jualannya mutut mutut. Bukan butut-butut, ada buduk buduk buduk. Buset, buduk buduk. Mall. Boy anak jalanan. Mall ayam. Buset, muka gua kayak bola ayam. Lah ngono kisut amat muka gua. Muka kayak bola ayam. Boy. Ye ilang pengen ningan yang kayak ani. Pengen dikata kayak artis, nunggu ngajok negornya gini. Nemu cewek kayak gini. Nggak main mah. Pasti lah ngeselin. Lihat dong, lihat dong. Kenapa? Di rumah lalu lalak-lalak. Larak lirik, larak-larak. Orang larak lirik, larak-larak. Nyuk nggak ya, nyuk nggak? Ini siapa yang suka? Nyata gue sebel gua. Halo nyuk nggak manggil menyemen. SMS. Lu yang ngomong gue yang pegel. Yang bang enak me. HP, tape, goreng singkong. Ya nggak mau nanya belum lagi. Memang lu punya HP? Mama punya anaknya dong. Merek apa? Lu memek meli. Buset, gua ketik mampus lu. Nggak malu-malu. Buset, Blackberry. Lah denger orang nyebut Blackberry. Lah bulu gua pada bangun. Nggak malu itu. Blackberry bukannya Maaf ya bukannya jorok dia orang bindeng ora bisa nyebut Blackberry. Disebutnya nih gue bisikin nih. Dia ora boleh nyebut Blackberry, ora bisa nyebutnya. Apa? Apa? Black gigi. Ay. Black gigi emang ada bego. Uceng nyatin bacot ku baik. Wah kalian itu ya melek malu. Melek malu. Melek apa sih malu? Merek baru. Itu karena dia melek gigi. Melek gigi mau ada budeg. Mata lu semplak. Malah mulu lu hingga jarang ya. Orang kesurupan hingga jarang. Itu malah mulu. Gua ngajok gue negora coba cewek kayak gini. Pakai nganyok-nganyok, gua mau ditegol ngemana nyakep. Nah nyakep gua memang kayak lu. Pakai tadi ngata-ngatain gua. Ngatain badan gua gede lu ya. Lah emang apa? Itu nyanyi. Ya iya emang gua kan badan lu gede, badan Bisa doang. banget lu ngata-ngatain gua. Boleh jadi gua ngatain gitu. Ya elah congaceng lu. So ganteng lu. Emang lu ngomong apa? Lu so nganyeng. So nganyeng. Nganyeng. Ganteng. Orang isong ganteng, isong nganyeng. Nganyeng. Nganyeng ngengok. Lah udahlah. Ya. Ya. Lah. Gak, ngak. Apa sih, Ding? Orang so ganteng, so nganyeng. Emang gigi gua orang penyakit gula, bego. Oh, emak gua lagi bunting pengen makan gerimis. Oleh nyambung lo, nying. Emang kalau ngomong limbet lo, makanya kalau ngomong rokok nu, jangan ngerokok. Halo. Siapa yang ngerokok? Ini lu ngerokok jadinya limbet kalau ngomong. Bukan rokok gigi bego. Mau salah ke situ lu mah. Oh, makan uli kali. Bukan uli, gigi lagi baik lu mah. Ayo ke cetong kemari. Bacot. Kaget. Nanan kaget ora-ora. Orang kaget nyet. Kalau ketemu cewek mah lu jangan ngata-ngatain. Lalu orang ganteng-ganteng jangan nganyang. Kan gua mah minyak nggak nyebut ganteng. Lah itu. Contoh. Itu contoh lempeng. No, lu tawarin makan. Jangan lu nganang-nganangin, lu bisa mengenyali tai gua nih. Nyeritain. Nyingin-nyingin lu nyali tai. Nyingin-nyingin lu nyali tai. Dulu lah gue lempengin lah ngomong bikin celenges bae lu. Buset lu dikit-dikit nyeritain. Dikit-dikit nyeritain nih mah, dikit-dikit nyeritain. Dikit-dikit nyeritain, emang gua anjing. Mana? Boleh jadi gua marah orang nyeritain. Gua dong yang malah banyak lu. Oh, ya, itu gua suruh nyeritain. Belum tahu aja lu badan gua ngapa. Badan lu ngapa badan? Enggak nafsu makan gua. Ngapa? Lagi kurang sehat. Buset, kurang sehat badan kayak gebong. Bagaimana sehatnya lu? Lah, ngomongin aja makan nyendok doang. Nyendok doang di sono? Iya, makannya lauknya banyak nani. Lauk apaan? Ini ada ikan ayam. Ikan ayam. Terus tadi ada acar limun. Bukan acar limun, acar nesan. Buset, timun, nimun. Ada telur memek. Hei, gua gedik mampus lu. Dimasak nyame. Iya, telur bebek. Telur bebek bukan telur mek. Kan anak gua menyanyi. Telur bebek bukan mek. Udah nanan ah. Nah, maunya dua-dua nggak kenal mek. Lo kenal banget. Temennya Enton. Bujuk, buset ke lu. Bebek temennya Entong. Buset memang. Kan rumah Minang. Nggak bisa nyebut bebek Entong. Lah itu contoh. Asal contoh ke lempeng. Nih gua. Ngapa? Yo, belum tahu aja lu denger gua nyanyi. Lah, ilok lu orang kayak gini ngomong gak ribet apalagi nyanyi lu. Nih gua. Pinter nyanyi? Ini gua. Ya udah bisa. Ini gua. Lah ini ki gua. Maja topengnya begini aku nyanyi. Minyak lah. Nyanyi lagu apa lu? Pia Palen. Pia Palen. Yang gimana? Telut mengut. Nanu ini hanya inu ini inu dan nama unyi dan ya. Buset, gua joget kayak bocah setruk kayak begini gue. Pia Palen bego. Oh, Pia Palen begitu. Orang enakan pisan. Tuh, nyanyi mah yang enak lagu goyang nyopet. Goyang copet. Set goyang dombret. Iya lagu nyanyut. Iya lagu nyanyut. Dangdut bukan nyanyut. Goyang nyopet. Ah, goyang nyopet. Ya elah. Goyang nyopet. Ah, goyang nyopet. banget. Suara gue enak banget. Enak di mata lu. Pak Ula. Buset Bapak Lurah, Bapak Ula. Ula koros. Maling nganyeng. Pak Lurah paling ganteng. Dia mah bindeng maklum. Pak RT. Terus lah semua. Nganyeng juga. Bego. Lalu Pak RT, Pak Lurah paling ganteng. Nganyeng nganyeng. Pak RT ganteng juga dia mah orang bindeng ya Pak ya. Pak Ula paling nganyeng. Pak RT nggak. Langu mayang langit nyemila. Buset sepiral emang supaya orang-orang bunting. Yang ada di naik onok. Oh, dengan tai ayam. TikTok bukan kotok. Ikan dalam kolam. Nah, ini ikan dalam kolam enak nih. Munyik. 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 Ikan dalam kolam. Ikan dalam kolam. Lumuk, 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 lumuk. Lumuk, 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 lumuk. Apa. Lumuk, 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 lumuk. Gua banting ledug lu. Nah, apa nih? Lah ikan dalam kolam. Buset lah. Ilok blubuk-blubuk. Yang ada kayak bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Lu mah Itu mah lagu. Itu mah lagu. Lagu mah yang ikan dalam kolam. Ikan dalam kolam. Melubuk, melubuk, melubuk. Melubuk, melubuk. Iya benar ikan dalam kolam, melubuk. Jangan. Udah lu mah jangan pakai lu ah. Temen lu ge ah. Hah? Sama temen lu noh. Lah gua nggak main. Lu mah duduk kono istirahat. Nyunyuk. Oh iya ikan dalam kolam ge blubuk-blubuk lu mah. Bagaimana ada yang nyawer? No, temen lu noh. Hah? Temen lu bilangin. Gua nggak main kalau lu ngomong sama dia. Lu mah duduk istirahat di situ. Gua nyunyuk. Iya. Nyinyik. Bilangin. Nama nyaliin uang ya. Ih, lu ada yang nyariin lu, gua ada lu ge pegel gua. Nama nyaliin uang ya lu gua anak lu. Nah, najis lagi nyariin dia. Nih gua nyunyuk ini nih. Iya duduk situ lu. Oh, no, No. temen lu bilang Tuh, dia lagi ngongok main. no. Lagi gegaras wae, doyan gegaras. Nih gua nyunyuk nih. Bilangin temen lu no. Nih Wah. gua nyunyuk. Iya duduk situ. No, dia lagi ngongok main memang minyak. Iyalah. Gua nyunyuk. Lah jadi lu yang cetom. Jadi dia yang cetom. Gua nyunyuk. Duduk lo. Lu unyuk. Lah kunyuk mah temen monyet bego. Bilangin, Pak. Nih gua nyinyi nih. Iya di situ. Udah lu jangan nyalain gua. Siapa nyariin lu? Gua nyunyuk nih. Mau nanan lu. Nih gua dekat abang minyak. Bodoh nanan lu mau nyungsep gitu. Hai, Pak. Woi, woi, woi. Siau, ini nih cakepan nih, mana agak kurusan, langsing. Set bibirnya tipis ini doyan ngomel ini mah. Gue mau nyari bini embung bibirnya tipis, ngomel doyan banget. Nyari bini mah enak yang bibirnya tebel di atas. Kalau ngomel ribet abu abu abu. Oh, nah tadi wo temennya dibilangin doyan bakso ya. Pok, woi, Pok. Kenapa kau? Ini dari mana lagi sih ini? Lagi maja topengnya kan. Kenapa kau? Uset, orang Batak nopeng. Panggil-panggil siapa Empo? Empo. Abang-abang Batak Empo. Panggil orang senggarangan aja kau. Ada rase gedean no nyatok lu. Senggarangan, sembarangan, senggarangan. Tengah malam panggil orang empa empo. Kudu manggil apa gua? Empo, empo, empa, empo. Ngeledek. Siapa yang ngeledek? Pancing-pancing air mosi butet. Air termos nyeduh kopi. Emosi, air mosi. Belum pernah lihat butet marah ya? Nanan marah kagak-kagak. Butet kalau marah repot ber. Ngapa emang? Buke peret rontok gigi kau. Batak cebrik. Ngeledek. Bukan yang itu, bukan yang ngeledek. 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 Lo bukan yang ngeledek, orang kepret, lo keperet. Lah keperet mau udah cebok. Kan Bukan Medan, Ber. Medan. Bahasa butet begini kenapa kok kompelen? Jangan ngeledek kau. Dikit-dikit. Orang kepret, keperet. Lah bukannya cebrik kalau begitu mah. Butet kau bilang ceberik, ceberik. Cebrik! Bukannya ceberik, cebrik. Eh, darah pendek. Darah tinggi bego. Tangganya tak ada untuk naik. Lah, mau gimana? Kerek pertama gantung diri ke Batak main PA. Kau yang seteres. Coba gua orang Batak nyebut seteres. Seteres. Kata gua Batak cebrik ya. Ya kan orang Medan memang begini logat bahasanya Ber. Jangan kau kompelen. Nah, gua nerus-nerusin komplain, kompelen. Dikit-dikit poteres, dikit-dikit poteres. Memang kalau ronggeng topeng dari Medan musolah buat kau. Eh, mendingan masjid gedean. Eh, masalah bukan musola. Memalukan peranakan butet kau. Oh, gua dukun beranak, main peranakan. Udah bahasa kau ngomong sama temanku tadi ku dengar tadi selipin. Bukan upil. Lu komen lagi ngomong lagi diselipin ya. Ku dengar bahasa kau tak berindependen Ber. Ya, pakai Melayu tinggi, Batak. Makanya kau makan bangku sekolahan. Emang gua rayap. Makan bangku sekolahan. Tak mengerti kau bahasa independen ya. Emang lu sekolah. Eh, sekolah butet jauh di luar. Oh, luar negeri. Luar tembok lagi nyender. Independen itu Ber, Iya. kalau diambil dari bahasa sastra Yunani kuno. Buset pakai Melayu tinggi. Eh, sekolahnya sampai ke Seberang. Kalau diambil dalam sastra Yunani kuno. Menurut kategori. Menurut kategori. Kata cece. Kata cece. Tai babal pada cemong. Lah, emang cemong. Nah, tai babal memang ngegosong. Ngomong yang baik Ber, gunakan bahasa Indonesia yang baik dan mendingan. Bangun sakit kali. Karena yang nonton topeng bukan bapak-bapak, ibu-ibu, orang dewasa saja Ber. Emang benar. Kasih contoh yang baik kepada generasi penerus. Iya. Karena di depan masih banyak anak-anak di bawah sumur. Lah pada kelep bocah. Anak sekolahan. Keset anak-anak di bawah umur bukan sumur. Ah iya begitu. Atau orang Batak pakai anu sekolah kagak lu. Dibilang jangan menghina butet. Sekolah butet Ber. Sekolah SD butet lewatin. Bagus. SMP butet lewatin. Cakep. SMK sampai ke perguruan tinggi butet lewatin. Buset. S1. Dagang gempelong. Dagang gempelong. Itu apa yang ngencering bes itu? Dagang gemplong. Dagang gemplong bukan gempelong. Ikan Medan Ber. Buset kalau orang Betawi, Bu, gemplong. Pak, ayo Bu, gemplong. Lu kalau lu orang Batak. Ya sama teriak keliling kampung. Bagaimana? Ayo gempelong. Asik. Enak. Ayo gempelong. Ayo gempelong, gempelong. Bah, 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 bah. Iya, orang laku pisan. Nah, lu mau ngajakin berantem. Dagang gemplong, ayo gempelong. Ngingon. Ya dagang apa lu? Kayak monyet. Eh orang Batak kayak gempelong lalu apa? Nyemplung. Cubar. Nyemplung. Oh, cubar mati kelep modar lu. Lemonnya emot nyimai. Orang gemplong nyemplung. Dagang lopis lu. Batak. Ayo lopis. Ayo lopis. Udah jangan jalan berantem ah. Ngikut nyanyi. Ya, dagang lopis. Ayo bagaimana lu? Kayak monyet. Ya coba gue dengerin. Nyonya please. Uset. Nyonya please. Eh orang nyeplis kon jelek banget kalau nyeplis lo. Lopis nyeplis. Sudah tahu kan? Di sini tak ada empok. Yang ada Adanya butet sinanggar tulo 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 watulo. Uset, udah kayak lagu yang begini. Sinanggar tulo tulo watulo. Sinanggar tulo tulo watulo. Sinanggar tulo watulo. Sinanggar tulo watulo. Belum pernah minum oli ya? Oh, emang gue bajai butut. Batak, Ngeledek terus kau. Batak abang-abang marah gue suruh minum oli. Bukan begitu Ber, nyanyi yang benar. Nih dengarkan Butet. Iya, ayo. Gigi merinding, oi gigi merinding, oi gigi merinding, oi gigi. Hei sabar, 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 jangan marah-marah Yuyu. Mendingan kepiting. Ini mah ada batak mati gua ketiga mah kenong nih. Sabar, Ber. Banyak Enak baca ini. istighfar kau. Ada ke dinding merinding, dinding merinding. Buset. Lu mau lu. Ya, ilah penabu rajin amat sih ya. Ya ku tengok ke kiri, ku lihat gigi kau, aku merinding. Enggak kuntilanak. Tahu orang Batak oke oke. Sengaja yang mau tai ayam itu. Sepi ya. Udah sepi kalau kita orang ngomong mah ya. Horas bah, Horas, Bah. Ini apa sih lagi? Horas bah. horas bah. Horas bah. Tak punya beres, tak punya gabah. Lu Bataknya cules. Lah Bataknya males orang goblok sawah, orang punya beras, orang punya gabah. Apa sih? Dia ngomong apa sih, Cok? Itu bahasa Indonesia cules. Tadi kau bilang cules. Terus kau sebut lagi males. Udah apa dulu? Jadi berantakan banget ya. Gigi menggeget gitu. Udah ke Horas bah. Ya itu kan salam khas orang Medan, Ber. Kan harus memberikan sambutan kepada penonton yang berbahaya. Iya. Memberikan salam hormat kepada Saibul Jahat. Buset, Bapak Hajar Saibul Jahat, gua gedik mampus lu. Lah iya Ber, kepada ibu-ibu, bapak-bapak, nenek-nenek, aki-aki nggak diajak. Lah ajak nenek-nenek sama aki-aki ge. Ngantuk, udah malam Ber, besok sarapan ngantuk. Iya bener, ngantuk gua antar makan ke Ciburi Sumur. Tadi nyanyi apa kau ku dengar situ sama temanku? Hah? Nyanyi lagu dangdut. Dangdut. Butet juga bisa nyanyi lagu Ber. Lagu apa? Lagu host. Host. Host yang ngebeat Ber, yang pakai gerakan dan ekspresi. Coba gua dengerin. Nanti Butet yang nyanyi, kau yang berjoget. Gua yang Oke? joget. Oke. Kalau ku pandang kerlip bintang nun jauh di sana, sayup ku dengar melodi cinta yang menggema, terasa kembali gelora jiwa mudaku. Kalau tersentuh alunan lagu semadu kopi dangdut. Mantap nih Ber, kalau direkam masuk piringan, masuk ke dapur meletus ini Ber. Ber. Hei, Cok. Jegeng. Temanku ini kenapa ini jegeng ini? Coba bawa ke tikus emas. Masya Allah, Ding. Tadi lu sehat, Ding. Sekarang kamu begini, Ding. Ya Allah, Ding. Obatin, Cok. Ding. La ilaha illallah. Si Winda bocah paling sableng kali ya. Mana main di rumah dia pak beletak ini mah. Salah jegeng kau itu, Ber. Salah jegeng. Nyampe gitu pas bagian nge-rap. Iya. Dak dik duk detak jantungku, ser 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 bunyi darahku. Dak dik duk detak jantungku, ser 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 bunyi darahku. Ah, udah. Udah. Udah, ndak, mati temen, ndak. Ndak. Udah. Udah. Ndak. Pindah. Oh, sini. Ngapa sih, Ndak? Kenapa kelengar-kelengar begitu? Orang lagunya begitu. Bunyinya teh kagak kan dari tega, Ding. Orang mau jangan begitu, Ndak. Sini, nih. Oke. Jadi bukan yang ngikutin. Oke. Ya ilah kelep dah tuh ah. Lu lantaran Apa, Ding? Udah kadang-kadang sama teman udah lama. Ya kadang-kadang ngenes banget dulu, Ding. Gua kadang-kadang juga dikasihan gua, Ding. Lu. Pengen makan singkong bakar kagak lo? Kayak ubi Bandung, ubi Cilembu. Alhamdulillah baru ketemu lagi Bang Wita. Ya elah. Orang mau nyanyi yang agak beneran, Po. Tenang Ber, masalah lagu jangan ditanya Ber. Begini Butet artis lulusan akademi. Nguset Akademi Indosiar. Militer. Nguset mau tembak di bom modar lo. Lah, ini temanku lulusan artis dari Indosar. Nih, gua. Indosiar. Indosiar bukan Indosar. Tuh. Nih. Mau lagu apa kau? Coba, bisa nyanyi emang? Oh, bisa dong. Jangan ditanya, Ber. Lah si Bindeng kemana perginya bocah? Seujung rambut. Sedenger enak dah. Kalau itu mah kalau lu udah bisa nyanyi besok ngikut gua ke Koramil. Main dangdut. Lu minta ditembak lu. Seujung rambut. Wow. Seujung gigi. Ah, enak nih lagu nih lagu. Enak pisan itu mah. Enak ini lagu ini. Salah, liriknya salah bego. Enak. Ada kayak seujung rambut, seujung kuku, lu mah gigi. Seujung gigi enak itu. Enak banget, enak Batak. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi. Iya, Enak. Ore enak pisan kemarin bini gua pagi-pagi ya gua dupahin TV-nya. Lagu sakit gigi disetel. Banyak lagu gua mah. Lagu banyak begitu. Ku bertanya. Asik. Asik. Backing vokal Butet. Backing vokal. Pada berembulan Backing vokal. masih adakah cinta yang lain untukku? Ha. Bener enak. Iya lah gua nyanyi begitu. Iya. Dari depan nyamperin mana gede. Buset. Jualan. Bos ini. Bodedot, bodedot, prot. Buset itu bejidor ngasih duit. Entok berak. Lah ilok entok berak gede. Coba gua contohin. Orang percaya dia mah. Gua nyanyi, gua bejidor. Iya, ilah. Lagunya Didi nggak ada yang bagi duit. Jangan nekat balon nanti meletus kau. Meletus, meletus. Batak semplak ini, batak ini. Ku bertanya pada berembulan, masih adakah cinta yang lain untukku? Jalan. Jalan dah. Bodedot, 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 prot. Iya benar, entok berak itu mah benar. Keruk, nah tinggal dikeruk. Ku bertanya. Ih, saya gue menyanyi ya. Bisa lu nyanyi lu. Enak itu lagunya itu. Enak ya? Enak. Nyanyi. Nyanyi, lu bisa nyanyi. Yo, entar gue nyanyi lu mungutin tuh banyak banget tuh. Mana? Tuh gelas aqua. Ya benar, sekarang sekilo 7.000. Coba ada seton berapa duit? Hitung dewek. Hah? Nyanyi ngibur Bapak Saibul Hajat. Heeh. No, para undangannya. Bapak Nyari kuburan, Ber. Tenang, tadi Bapak Hajat udah ngomong. Iya. Kata si Mawah nyanyi itu yang anaknya Bang Maja. Mau disawer 8 juta. Kata Kata siapa Bapak itu? Saibul Hajat. Il Hajat tadi udah ngomong cuman besok pulang manjak, tanah lu diukur. Bucu. Nyanyi yang lagi viral sekarang tuh. Lagu apa? Engkau datang di saat cinta terluka. DJ, DJ. DJ, DJ. Engkau datang No. di saat hati terluka. Batak dia mah. Bagian dia mah Batak mau makan mie ke bodoh nanan. Lah ikan butet. Lah dia mah mie sama juga dimakan. Lalu engkau datang. Lah kan butet juga jadi penyanyi, Ben. Penyanyi begitu ngagetin. Ayo siap nyanyi. Ayo musik. Musik. Nyanyi. Musik. Pungutin ya. Ayo pungutin. Ya, terima buat Bapak Saiful Hajat, buat para tamu undangan yang boyak depan, buat warga Ciketing Asem dan sekitarnya. Nah, semoga terhibur. Buat Kong Besi. Yang punya depan tuh. Hajat. Maja Group. Membawa cinta yang baik. Asik. Engkau datang di saat hati kecewa. Ayo terima Saiful Hajat. Diriku menerima luka-luka di dalam dada, luka-luka di dalam hatiku. Engkau datang membawa cinta yang baru. Terbengkis buat Bapak Saiful. Buat Bapak Hajat, keluarga besar Bapak Hajat yang punya kaul. Dirimu menerima, engkau datang, engkau datang. Ah, ah, ah. Hey, goyang. Terima kasih Bu. Duitnya mana Bu? Belum tenang. Hei, yang punya depan. Akulah gelas yang retak, jangan kau tuang kenai. Ya, terima buat Saiful Hajat. Menghilangkan Buat Bapak yang punya depan. Tuh. Buat para PJ. Belum tuh. Tuh. Ubah dalam hidupku untuk jatuh cinta lagi. Aku takut, sungguh takut terluka kedua kali. Bukannya aku mau tak mau menerima. Tapi. Dari abang-abang kita dari komunitas tuh. Ini baru satu, mana lagi? Kau datang di saat cinta Kau datang. Oh, turun nih, turun nih. Membuka diriku. Engkau datang. Goyang. Engkau datang. Ya elah goyang oh udah kedidi. Belum tuh. Nah, tuan rumah ding, nah. Goyang terus. Iya, uplak kediding. Hey. Belum. Buat ibu. Hey. Tuh. Akulah gelas yang retak, jangan kau tuang kenai. Tak mampu aku tak mampu No, ding, no, no. Turun, ding, no. Si dapat tuh. No, ke sana, no, ke dalam sana, no. hidupku Iya, untuk jatuh cinta lagi. Aku takut sungguh takut kecewa ketiga kali. Aku mau tak mau menerima. Nuhun. Tapi dia Pengen ngomong. kering dulu luka ini. Ini depan doang, samping belum. Engkau datang membawa cinta yang baru. Engkau datang membalut luka hatiku. Buat ibu Tabengki. Mampukah dirimu menerima? Engkau datang, engkau datang. Buat ibu terbikis masih harapan Jaya. Ayo siapa lagi? Siapa lagi? Aselele, aselele. Terima kasih ibu. Terus. Akulah gelas yang retak, jangan kau tuangkan air. Tak mampu aku, tak mampu menghilangkan dahagamu. Trauma dalam hidupku untuk jatuh cinta lagi. Aku takut, sungguh takut kecewa ketiga kali. Bukan, bukan, bukannya aku mau tak mau menerima. Tapi biarlah kering dulu luka ini. Engkau datang membawa cinta yang baru. Engkau datang membalut luka hatiku. Mampukah diriku menerima? Engkau datang, engkau datang. Bebegig sawah. Lagi turun berok. Ih, iseng mah. Ih, iseng. Ih, serem. Ngalur, ngalur. Kuntilanak merah. Ih. Ih, iseng. Ih. Ini pakein bawang merah. Dede iseng dede. Ih. Dede lo udah pada peyek. Ih. Malam ini aku sendiri. Bangkitlah seperti. Itu mah Susana bego. Nada gue di mana tuh? Kuntilanak merah. Iseng ih. Ih. Ngalur, ngalur. Ngidul. Ih. Ngalor, ngalor. Gua ngerasain pinggang gua jatuh di belakang. Aduh, wegik bae lu mah. Gua Lah, bangun, jadi wadon bangkunya wegik. kena rok gua. Besok kayak gua terguguran ini. Jadi ih, wadon kebuatan wegik ya. Iya, ih. Ih. Iseng ih. Gua iseng, bulu gua pada bangun tuh. Dia mau kemana? Iya, tegang gendang niat paha gua. Ih, ada bat, legging gua bolong ini ya. Engkau orang Ih, ini. ih. Ih, iseng. Ih, Lalu pada takut siapa sih? Takut lo. Hah? Takut lo. Masya Allah. Dia takut gua. Hah? Lalu takut juga? Lah kalau lu takut gua semua, gua takut siapa? Katanya. Emang lu doang bisa nyanyi? Aku juga. Aku juga. Lagu ngejijit ini. Masih punya perasaan. Bapak. Boleh jadi kepanjangan. Kan orang joget ngikut-ngikut. Udah kayak setan templong. Bukan apa-apa, gue lagi kesepian, di rumah lagi galau. Galau apa sih galau? Itu yang buat isi ulang. Itu mah galon. Gue lagi nggak punya laki, gue pengen buat kobak wading nimba. Makanya lu nyari duda nih orang sini. Ada ono. Gimana? Tetangga gua. Ada? Kayak buat punya anak atu. Anaknya umur berapa? Ada kayak gua mah. Lah. Anaknya kayak lu, orang tuanya bagaimana? Tahu jalannya gua udah begini nih. Ya. Udah kayak penyakit petruk. Buset, lu dengan cepot. Setruk. Ya elah. Pok, calon laki nih. Ini lo punya bini begini, tidur lagi gatel. Kemarin nginep di malam Jumat sama saya. Heeh. Emang saya lagi kesepian. Kalau nggak punya laki memang begitu, Pok. Kalau malam Jumat tidur ngompol mulu. Lah ilok ngompol. Pas banget yang nginep, saya udah siap ya. Galian kabel. Buset, jamu galian sali rapet maja. Iya, gigi lu nontok, gigi gua ompong kalau ngomong ngempos. Udah tua. Emang begini kalau udah tua mah. Tenaga agak kurang. Iya, kalau masih muda mah disebutnya kayak pandangan hidup. Pandangan hidup? Dipandang langsung hidup. Itu masih muda. Setengah tua? Setengah tua, pegangan hidup. Dipegang? Langsung hidup. Kalau udah tua kayak lu? Udah tua kayak gua, udah sisa hidup. Sisa hidup? Dipegang nggak hidup. Terus? Dipandang nggak hidup. Hidupnya? Hidupnya direndam di minyak tanah. Lah, ilok direndam baru hidup. Aduh. Lu ngapa sih lu? Tahu, saya punya laki, saya heran banget. Iya, punya laki enggak ada yang bercerai hidup. Asal nikah pagi, sore mati. Lah iseng amat. Ini ke saya malam ini saya pengen banget nikah sama Minda. Pengen nikah sama lu kali aja gue nikah gini hari besok lu mati kok. Ada temen gue Bang Winda no, kalau anu mah duda no. Hah? Udah ah, ogah. Memang apa? Bukan apa-apa, gue sama Minda mah iseng. Lah iseng apa lu sama Bang Winda? Lah kemarin gue diperkosa di kolong truk. Tapi gue alhamdulillah banget di sini diperluin banget. Gue tadi makan lalap timun. Lalap timun. Gue gigit-gigit kata gue nih ulet amat, buset tangannya. Macam lu ngomong hidupan aja. Lah timun kan hijau. Kayak tuan rumah kan. Ngomong yang bener lu, Ding, lu. Lah sampai ngomong enggak? Lu makanin timun yang bener lah. Lah ono dia si manja makan timun kata pas kegigit ke tangan lu ya, atuh tangan kayak timun lu mah. Lu ngeliat juga lu. Nah, lu makan timun apa makan tangan lu? Lah ono manja lu sering makan timun. Lu marahnya nu ke sono no. Bukan lu, bukan si Maja. Lah bukan. Aku. Buset deh lu. Kalau gua ditotok ulah lempe gua mah. Gua kemarin ke sini. Diem baik. No, no dia no. Makan apa lu tadi? No nyari duda makan lalap timun yang kemakan tan. Kemarin gua kesini kagak lagi nyari rebung. Pulang kagak bawa motor gua, naik motor sama dia, buset itu gas ditonjok gitu. Kayaknya rada begitu dia benda. Emang gua pikir kadang-kadang Maja ngapa ya? Iya, ngapa ya? Iya, di rumah Bang. Katanya di rumah ada rebung, buset maghrib, maghrib. Maghrib. Mana motor lampunya matanya sebelah. Iya, merah buat. Gue lihat siapa si Maja. Kata gue kali lampu motor. Iya. Palanya gini kan yang botak. Gue diluluin. Itu Bang, rebung di sono pas di rumah saya masak santan. Enak kan? Buset bini saya makan oh, udah nambah terus. Iya namanya saking ku empuknya rebung. Iya katanya ini sayur apa? Rebung. Lah iya. Kata bini saya katanya rebung itu apa sih? Anak bambu. Iya rebung anak bambu. Iya, iya. Lah nggak kenal. Kata gue rebung, rebung apa itu? Anak bambu. Lah itu anak bambu enak amat ya. Ya orang masih muda. Besok gue sayurin emaknya bambu. Noh, di no kuning-kuning banget, gede-gede banget noh. Besok anu sayurin bini lu, kalau kepelak bisa lu. Gua sayurin emaknya bambu, giginya pada copot. Ya lu nyanyi banget tega. Abang Mindo. Ya lah, wah gini udah Mindo nasinya gue ora. Iya saya. Minda di sini melawak bareng sama gua yang bayar siapa sih ini? Ngaco buat gue ding naik mampus apa? Tenang aja di sini mah, bukan gue mau minta bayaran. Ya, enggak. Gua makanya namanya satu saat siapa tahu di sini ntar dapat bicara lagi. Benar, benar. Alhamdulillah, Bang. Lah lu pokoknya di sini mau jangan tenang, jangan takut-takut. Saya juga Bang pengen ngajak sama Abang ada acara. Iya namanya di daerah mana? Di Siluman. Nah deket Tambun. Mau Abang di Siluman? Yang daerah Tambun. Enggak, Siluman. Daerah Tambun ke sana dikit. Yang giginya kayak pisang Ambon. Oh itu temen setan kayak lu. Lo dinggung kan diajak siluman. Oh, itu mah ke siluman bukan kampung, Ja. Lu tahu. Gua udah girang banget. Bukan apa Bang, saya lagi kesepian banget ini. Dia nyari laki. Ada. Kapan kata gue bilang, no, ada teman saya Bang Minda, Duda. Gua lagi ada urusan. Ada urusan. Tenang aja di sini. Ya untung aja Bang, sekarang saya udah kerja di bank. Iya Bang, keliling. Bang. Bang keliling yang nagih-nagih. Enggak di bank. Iya Bang namanya Bang Berry. No di pangkalan 12 saya berdiri di jalanan asal ada lalak liwat. Bang sini Bang. Lu mau kemana enggak? Ah. Mau orang suruh bayar pakai daun. Lah si Minda bocah. Lah bukan lu, aduh meleng bae. Emang lu jatuh? Oh ditulungin bisa lu tega banget jadi orang kan. Lu gua matiin nih. Iya Nada. Buset gua bal. Jalan banget lu. Ya ampun ini benerin apa? Ya Allah ya. Malam ini ya Allah. Ku sendiri. Minda betul keras banget ini apa gua tepak ini karet. Bisa gue kepalanya ya ampun. Aduh, Dede malu ah. Cet, Dede dari mana? Kayak boneka tungtung sahur. Dede Bagong. Aduh. Ngongkong gua. Ya ampun, itu pitak kalau itu ya. Nah, orang kuat bangun dia udah tua. Bener abis jatuh dia ini. Kalau pitak segede gini bisunya kayak apa? Coba itu mukanya 2 biji. Muka lu yang mana sih, Jak? Tahu gue juga keder. Pas rambut gue dicabut, gue nyari muka, gue pegang ke atas kayak pantat monyet. Udah kayak lato-lato kepala gue. Bukan lato-lato, ya lu mah. Tuh rambutnya, ya ampun. Masih Minda betot ini kagak kuat. Setan banget. Nih, lu pakai tuh, mau maluin. Apa rambut rontok juga tuh. Ini rambut tuh rambut apa sih ini lu? Coba ini ada anonya lu nih. Jangan pakai ini, ada yang pantas buat lu nih. Yang mana? Buset, itu giginya parah amat lagi. Lah parahan dia nih, ini nih, ini hidup nih. Kembar gigi. Lah parahan dia. Ini bapak saya yang mana ya? Tuh bapak lu tuh. Tuh yang palanya melisnang banget, lihat-lihat. Mana bapak saya? Ini. Ah bukan lah. Bukan, emang lu anak gua, lu mah anak emak lu. Lah bapak saya mah udah mati Bang Diding. Mati? Iya. Lah, ini lu, bapak lu mati sengaja? Iya. Lah, berarti malu janda? Bah janda no, mas saya. Dilancongin itu malah. Iya, Ki, lancongin nih. Ki, lu lancongin sana. Kalau nggak gua cerurit. Lah setan ngamuk. Anjing marah ya? Lah iya. Atuh manjak. Itu malu itu. Manjak Sini, sini. Et dia. Malu itu tuh ada ngkong Minda tuh. Bocah giginya sama Diding. Lelok gigi gua itu. Diam ini tuh kebuatan licin ini, aduh. Minda. Dandanin dulu biar cantik. Tuh kan cantik gini tuh. Muka, lah itu lah itu mukanya dangak. Nah iya itu mukanya dangak gitu bang. Buset. Bocah dibagaimanaan sih gua ini? Salah. Itu lu mau manjak semua anak bini di bawah nggak ada di rumah. Aduh, ada penitinya setan ini. Emang ada penitinya? Buset ya, aduh. Lebay lu kayak jablay kagak laku. Tuh kan kayak Wakanil tuh Bang Diding. Hah? Kayak Wanimi. Wanimi itu tukang lepet yang Cimuning. Ngomong segala uwa-uwa lu Wakanil. Itu lah emang mukanya mirip itu. Apa itu nenek lu? Itu aja. Jadi ini gua udah kayak penyanyi. Ada yang kurang itu dulu. Kayak penyanyi engkosidah. Pakai konde dulu. Kosida bukan engkosida. Tuh kan. Cantik bener kan tuh. Anak doraka dor. Udah gitu nyanyi kosida kalau udah gitu. Aja yang di lampu merah yang Ini mah yang begini nyanyi kosida ini mah. Kosida. Iya. Kuluyana. Kuluyana. Ya limana. Ya limana. Hidawan hidena, walatin pitena, wabarose pitena, yaril misemis, hidawan hidena, malatin pitena, wabarose pitena, yaril misemis, hamawi, hamawi, hamawi yang misami. Iya kalau begini kayak panjer udah gede ini. Kompak panjer udah gede panjer. Siapa yang minta panjer, gue mah di sini nangkep burung puyuh. Burung lah puyuh. Emang bener Bang Diding udah panjer gede no. Saya saksinya. Kapan emang yang ngatur duit kan saya. Iya loh. Iya kalau ada yang masuk nih ya DP saya catat. Lah udah masuk 9 juta. Topeng bayarannya? Lah habis sudah. Buset. Tinggal sejuta tuh duit. Lah itu bayar panjang bagaimana ini? Tahu itu coba tuh. Lalu tuh, pikirin dong. Ya gigi sampai copot bego. Lah gigi Ya. men. Ya kena saus Bang Diding. Gigi mental. Ya udah copotin dah. Katanya mah bener gua ngambil panjer. Emang lu kagak? Gua mau kan topeng sama Bang Winda kagak mahal. Lah topeng nih. Gua nih nganggap topeng gua mah nggak mahal-mahal sama Bang Winda. Kagak. Tibang 5 juta. 5 juta? Iya. Itu semuanya udah? Sisanya 10 juta. Ah, 15 juta itu mah. Nah emang habis sudah tuh. Tapi saya orang kebagian udah Bang. Orang kebagian lu? Ora. Lah ini kok begini sih nih? Udah nyanyi-nyanyi. Hah? Nyanyi kan bisa nyanyi. Loh, nih. Atuh manjak no bini, cucu, anak dibawa semua ngarah di rumah kagak masak dia. Gua mah tau sendiri kata Minda gitu. Maja matanya gemuk tergantung bulan. Lu tergantung bulan. Iya, bulan ini banyak acara gemuk, makan Gemuk. daging ayam. Ayam. Nah, tadi gua makan sop. Sop. Iya. Lu doyan sop? Iya, sop kambing. Sop breaker. Lah. Oh, suruh makanin sop breaker. Tadi gue disuguhin. Apa makanan? Makan ikan. Enak itu. Bandeng matanya 6. Lah bandeng mah matanya 2 aja. Emang 6. Lah 2 lah. Lah kalau sekilo 3. Bener 6. Bandeng sekilo 3 bener matanya 6. Pinggang gua sakit banget. Itu mah beneran itu mah. Itu yang makanya yang bener atuh, Ja. Subhanallah. Roma, Roma, Roma. Artinya belum tahu. Masya Allah. Masa ya? Masa bodoh. Oke. Saya Bung Haji Rom. Rombeng. Ma. Roma dari mana orang rombeng begini? Roma kan saudara gua. Emang saudara lu? Nah, emangnya? Saudara dari mana lu? Gua nonton malam minggu. Malam minggu konser. Iya. Gua nonton di TV. Yang di Indosiar kemarin. Iya. Kalau dia mah kan kalau ngomong, wahai saudara-saudaraku. Iya. Lah, bener. Dia ngaku gua, saudara gua. Lah orang di TV, kapan lu nonton sama siapa lu? Lah gua nonton sendirian. Ada kayak wahai saudara kau itu semua seluruh. Lah yang nonton gua doang. Lu nonton di TV kan? Lah iya. Jadi rumah saudara lu. Katanya, wahai saudaraku. Lah bener saudara gua berarti. Ya udah saudara lu dah. Oke, saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Persetan Dalam Cinta. Enak ini. Oke, Oke. musrik. Musik kafir lo. Oke. Dulu. Nah dulu. Dulu. Iya persetan dengan cinta emang begitu awalnya. Dulu. Dulu. Oke, saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Persetan Dalam Cinta. Asik. Roman. Dulu. Dulu. Set dulu. Jadi digedik tukang musik. ini. Emang bagaimana? Kan gue mau nyanyi Persetan Dalam Cinta. Iya. Dulu aku. Hah? Pakai aku. Bagaimana? Dulu aku. Oh, pakai aku. Aku, pakai aku. Aku siapa sih? Lah katanya. Oh, pakai aku. Pakai aku, pakai aku. Oke. Dulu aku. Makasih. Gue tiga tukang gendang dulu mah ngacak-ngacak musik lu mah ya. Emang bagaimana sih? Dulu aku mengenal cinta ya. Oh, gitu. Lanjutin iya. Oke. Saya akan membawakan sebuah lagu. Lah musik belum ke jalan udah tahu makasih bae. Dikasih apa murun? Saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Cinta Noda Keling. Roma pindah cinta noda hitam ya. Hah? Noda hitam. Nah, kalau itu mah bukan keling. Iya, bukan buluk. Nah iya itu mah keling-keling dah lu ah. Yang membawakan sebuah lagu Cinta Noda Hitam. Cinta noda hitam. Dibawakan oleh Maggie Jer. Temennya Baskom ya. Maggie Jet. Oke. Lu jangan situ, sini nih. Ini. Jangan situ, sini nih. Gue joget kan ya. Ya, di situ, di sini nih. Deh bocah ngomong amat sih. Kalingan gua, kalingan. Lah gue di mana, Ja? No, lu di sono no. Di mana? No. Diceket. Nah, topeng di sini gue diceketin perapatan lagi begini, ya. Lah orang gila. Oke. Pasang anjing-anjing. Pasang kuda-kuda. Pasang anjing-anjing. Kuda-kuda ya. Emang kuda kakinya berapa? 4. Anjing? 4. Udah pasang anjing. Ya udah kuda. Keluarnya monyet. Togel itu. Oke. Coba bang, pakai rel. Pakai rel, emang rel kereta lu. Dulu telamat sih. Udah kayak leak. Oke. Jangan. Ada yang teriak sama penonton. Kuping gua kegencet. Bagian ah. Jangan. Jangan. Jangan di situ, di sini nih. Ini gue jadi perapatan bondol ini mah. Jangan. Engkau tanamkan. Ya, ya, bego. Ya, setengah. Eh, deh, pada mati apa lu? Nih, biasanya kayak Minda nih. Nah, orang nyanyi pada ngudu. Mana sholat dengan Lu bego gua suruh ngadep sono. Lah sholat apa lewat kiblat. Lu memang sama lu. Lu jangan suka ruku. Emang apa? Bukan apa-apa kalau ruku itu sejadah pada sobek. Emang gua keragotin. Nah, lu atuh ngaji ajan. Hah? Lu ngaji aja nggak belum jadi anak lu yang namanya patung orang Bukan tua. ngaji, nyanyi. Nyanyi Bang Ding Ding. Iya maksud gue nyanyi. Kalau nyanyi yang bener. Emang jangan gimana? Kau tanamkan. Nih. Ngaji, ngaji. Ayo. Minda Ngudu, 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 ngudu. Minda sholat. Awas, mau sholat. Jangan ngadep sono lagi, ndak. Gue tadi salah. Oh, Buset. salah. Lebih salah itu kiblatnya. Iya, Tetep lu. enggak. Ya, elah. Orang-orang mau rukuk begini, lah dia mah ayun-ayunan. Udah kayak lonceng. Emang lu bisa sholat? Hah? Emang lu bisa sholat? Sembarangan. No, kayak si Diding no. Coba sholat kayak tadi lu. Kalau dia sholat mah jangan, kalau sholat mah jangan dimain-mainin. Iya, nggak boleh. Kalau dipraktekin boleh. Kalau dipraktekin boleh. Nih, ngudu, ngudunya nih. Ngudu. Gua ngambil air udu dulu. Iya, ngudu. Aqua segelas. Nih aku segelas. Ya. Bu, air aqua habis. Oh, ada air di panggung. Nih, ada nih dikit nih. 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 Nih, begini nih contohnya nih. Nih, sini nih kalau anu, kalau nginum sama air udu makan ya. Iya. Ini jangan. Ini kan ini namanya. Kan kalau Dak. Itu aku ditonjok. Udah kayak ikan gabus nyebur ke ember, cot. Iya kan kalau kecil mah gua tanggung lubangnya keluarnya lama. Ah, iya ditonjok dulu ya. Nih. Nih, ngudu nih. Coba bagaimana? Ayo gue liatin lah. Nih, ngudu nih. Tuh. Iya, makan pen lalap timun. Ngapa sih lah kayak nyuci timun lu kesono kesono. Bukan timun. Apa ya? Ini mah bukan timun. Apaan? Buset ikan sapu-sapu. Tangannya hidup begini. Orang ambil air wudhu katanya mah nyuci timun. Lalu mah orang mah ambil air wudhu begini dah lu mah lagi ke sono bae. Terong makan terong nih. Nah, udah nguduk sholat dah. Sholat. Sholat dah. Prakteknya nih. Praktekin. Iya udah gua mah. Iya. Nah, si Minda jadi imam, lu jadi maung. Buset makmum. Itu yang di belakang. Ken. Ini kita taruh apa? Ini taruh di. Ya elah Minda. Kain sholat. Kain ge Nah, kagak iya masuk. pakai kain. Ya elah. Ya, orang kalau udah buntung bener bego. Kenapa sih? Kain kan ada lubangnya, dak. Ya justru itu makanya saya kagak tahu. Nih, tuh. Tuh, lubangnya gede banget tuh, dalam banget dah. Buset deh, iya. Tuh, udah kayak sumur. Kan udah begini. Ya, baru lu asupin kakinya nih ke sini nih. Sarung kaki bobot asap. Buset, gua meja bangkunya mana? Sholat. Sholat, praktekin, praktekin. Nah, gitu dah. Kita belajar, Bang. Belajar, yang namanya yang belum ngerti sholat kita harus belajar. Iya. Itu tangan. Itu tangan keiket. Tangan keiket. Tangan kok. Sholat deh. Lah iya sholat, sholat tangan lu keiket itu lah, kau buntel lah bagaimana copotnya. Iya. Baru dah niat. Niat dah. Ayo. Lu sono. Ya. Kalau sholat memang biasanya begitu. Orang boleh ngomong. Nggak boleh ngomong. Lu di mana? Lendeng. Nggak boleh ngomong. Kagak. Kaki rapot. Sapnya dirapetin. Jarang tuyul pada nyeplot. Ya. Toli. Toli. Allah. Di rumah enggak yang bener apa? Apa sembahyang rapet deh. Lah, rapet, rapet tangan gua disengkak ke sono. Jangan, jangan, sini nih. Tuh ah, gua belah sini ah. Ding, Ngapa? lah ada kala jengking. Ding. Orang orang mau digambil kala jengking. Lah tangannya orang mau diem masih begini. Ayo. Ayo. Ya, baru dah ruku. Ya, atahiyat, atahiyat. Atahiyat. Salah itu. Pakai kanan atuh enggak? Tangan kanan. Tangan kanan. Lalu so ngajarin kayak kiai belu. Bukan kiai lah emang anu ini enggak pakai kanan, kiri mah songong atuh. Salah tempat berarti sini lu. Nih sini belah sini nih, tengah nih. Nah, gitu. Bayang geser. Tuh. Benar kan? Iya. Lah. Tangan kanan enggak lah. Kanan. Lu mah kiri lagi, kiri lagi. Hah? Kanan. Kanan. Kanan dong, sono no kanan. Salah tempat berarti. Nah, salah tempat lagi baik. Tunjuk. Ya ampun. Dulu, dulu. Banyak. Lah ilok banci ya. Buset si Mina tangannya. Lalu atuh ndak orang udah nongol jangan dibakal main rumah kesor. Lalu kayak sinyal HP. Masa Allah tangannya Minda enak amat ya. Elah, elah. Orang depan gua. Oh, jadi nenek wik nih. Nyari nggak? Cek, cek. Halo, halo, halo. Salah mencet. Oh salah mah jangan di depan gua mau mali. Lu gatuh. Lantar luntur wae. Emang begitu bang, kalau belum bisa belajar kita belajar dulu. Lah iya. Kita oman, abang saya berdiri di tangannya disodok sono. Kata gua kali lu sendiri bareng sama gua tahiyat juga. No, si Maja mah bisa nyinden, lu bisa gendang lu. Weh. Gua mah yang namanya manjak pengen nyari duit bagaimana kayak gua bisa. Bisa ngendang lu? Gua bisa ngendang, bisa ngerebab. Lu bisa ngendang no, Maja no yang nyanyi. Nyinden. Nah, Iya. nyinden gua. Oke, kalau lu mau taksiran anu gua tuang kendang. Iya. Ini sinden tuh. No kendang no. Nih, Nih. Ini jengkok sinden. Dia. Gua pengen tahu ngeliat midang ngendang gua. Aringahan. Ciung lain, kerak lain, cepat. Gua mah takut terlepas doang. Ketiban itu jadi gua. Oh enggak, tangannya kayak ada getahnya lengket ya. Iya, abang pengecek minta air bawa ke panggung. Emang lu bisa ngendang apa enggak? Wah, buset. Suanda grup siapa yang ngajarin? Oh, abang. Gua nanya. Bukannya abang. Bukan Suanda grup name. Si anu Oceng. Oceng buntung. Oceng lancip. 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 Udah buntung. Udah papak. Ya dah Oceng buntung. Oceng lancip. Atuh kendang bagaimana sih itu? Nah, Nah, gitu dah. Rumah sakit. Rumah tangga. Gua mampu. Dadang lu ngapa sih, Dak? Antepin, antepin. Emang itu yang awet aja. Rumah sakit. Rumah tangga. Emang lagi dirawat. Iya lagi. Ah, Ini ada 10 orang yang kita bengek. Bener ya emang lagi dirawat mah rumah sakit dah tuh. Lagunya lagu apa? Lagunya Bambung. Ada Bangbung. Iya. Bang Bung Buntung. Bambung hidung. Hidungnya udah buntung. Dulu ini ribet banget nih. Tuh, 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 tuh. Bener tuh. Bang Bung Hidung. Bentar. Gua intro dulu. Intro dulu. Endang. Babak duling, babak duling. Buset. Ini gua udah nyanyi. Oh gitu. Oh, ada intronya dulu. Oh, iya. Gua baru ini tuh Yang semodelnya lagu Daun Pulus Puster Bodong. Daun pulus kiser bojong. Buset, diadanin dulu gua. Oh, daun pulus si Bojong pusernya dibodong. Bojong. Ya, siap. Intro, intro dulu, intro. Nahan geren. Nahan dulu, lu jadi Medan. Yang nyanyinya orang Medan. Batak. Nahan geren. Ayang ketining. Nahan dua. Ayang kimenang. Daun pulus. Bah, ada buntung. Gue. Ya. Iya, kita gua tukang nganin saweran gua. Tenang. Hoi, nyanyi, lu ngibing. Gua ngibing. Lu ngibing. Pasang di sini tuh, ya. Siap. Hoi. Maju. Buset lah kendang gua bolong ini. Lah kendang gua ditumbuk. Mana mahal. Gua ngendang lu ada pelintah. Lagu dangdut kendangnya. Musiknya bagaimana? Tak tok dong dangdut gitu. Kalau dangdut? Lo tahu gua belum denger. Kalau musik dangdut? Tak tok dong dangdut. Dangdut. Iya. Kalau dangdut? Kalau dangdut gua belum pernah denger. Oh dangdut jamplak bunting tinggal. Jamplak bunting tinggal. Habis udah bunting, Tinggal. yang beranangin siapa? Lah lu. Ah, momen enak. Set deh. Gua ngeri banget. Momen enak gendang. Lagi kendang digaet. Dulu tangan lu ada kawatnya nggak? Lengket banget apa kita pegang sama dia. Iya. Ilaha illallah. Ini angkat ini. Ayo angkat. Mana berat ini. Kita gotong. Berat. Berat. Gotong dah gotong. Gotong, gotong, gotong. Ini baru namanya kerjasama. Yang namanya kerjasama begini. Ringan sama dipikul, berat sama dijinjing. Ini namanya kerjasama. Ini baru namanya kerjasama. Bagus ini namanya kerjasama. Bagus kerjasama. Gua doang dah. Nah itu gua doang yang mangkul. Kerjasama. Ya, sekarang mau lo di situ dah, nandak sama gua. Lagu dangdut apa lagu jaipongan? Ya. Iya. Dangdut ayo. Dangdut. Lagu dangdut. Iya. Dangdut dah. Itu yang sebenarnya banyak dulu mah lagu itu. Lagu apa? Mangsur kulkas. Mansur S. Apa ditaruh di kulkas dulu baru jadi es? Iya bener. Iya bener. Mansur S. Suwe betul. Iya. Ya. Lagu dangdut. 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 Kita ngehibur Bapak Hajat. Tenang, malam ini saya menghibur keluarga Bapak Lonceng. Iya, abang saya. Abangnya Abang Minda, mudah-mudahan biar pada sehat, ibu-ibu pada sehat semua. Tadi orang Ceketing biar pada sehat. Tadi gua ya. Masih adakah rasa cinta? Lah ngapa sih? Lah sedih amat. Sampai bahagia. Hah? Capek. Nah. Itu nenek. Makasih banyak banget. Tadi itu ibu apa ya? Yang mana yang itu? Emang nggak kenal lo? Masalah gue pura apa inget-inget lupa. Lupa. Iya kalau gocap lagi mah inget ini. Tuh minta tambahin ya. Makasih engkong saya. Itu yang punya kaul. Iya yang punya kaul. Alhamdulillah dia mah sama saya masih ngaku keluarga. Oh masih saudara pemilik. Masih keluarga. Iya masih dari mamang atau misah. Enggak keluarga gue tadi pagi-pagi ke sini. Iya. Engkong keluar. Dia ngomong keluar enggak? Keluar enggak? Lah itu mah diurak. Bukan keluarga kali masih misanan. Makasih Kang ya masalah. Ya alhamdulillah saya masih ngalamin juga Kong. Engkong awet muda Kong. Ya alhamdulillah. Ya biar sehat ya Kong ya. Iya. Ya Apalagi Kong biar panjang umur, ini Bang Diding biar panjang gigi. Udah gigi lagi gue tuh. Tadi itu kan gua yang hajat, yang punya kaul, dia nyawer lu berapa duit itu? Bukan apa Bang, abang mah jangan makan sayur bihun. Emang apa? Pada kenyangkut. Udah lah hancur ya. Iya. Dan sekarang kita kemana nih? Di sini kita nyari saudara sama nyari musuh, gampangan nyari saudara ya Kong. Set, gampangan nyari musuh. Nyari musuh mah berantem dulu. Kalau saudara? Oh, engkong ngasih gua tuh, saudara gua. Yang ngasih duit saudara lu? Iya, Bapak Hajat saudara gua. Saudara. Ini yang belum ada, yang belum ngasih, anggap aja musuh. Kebanyakan musuhnya. Kebanyakan musuh gua ya. Iya, gua kalau mati susah ngucapin dukanya. Nah, ilok susah ya. Kalau lelaki almarhum, kalau perempuan almarhumah lah, gua banci jadi harmonium. Murah. Orang dikubur gua ditimbang. Campurnya sama besi yang murah. Iya, makasih banyak. Ngomong-ngomongnya pantat gua gatel amat sini. Duduk sini tuh. Mana? Di situ? Iya, duduk situ gatel. Lagi belum duduk di situ? Sebelumnya duduk situ kan emang udah gatel. Nah, gudik kali lu. Bukan apa-apa, Ding. Gua mah kalau pakai rok pendek malu, soalnya pantat gua ada tatonya, bacaannya selamat menikmati. Panik kali. Kita ganti, Bang. Sekarang mah kita ganti, Bang. Iya. Kita oplos sama cerita. Iya, bejidor-bejidor kita kan pada masih ada. Masih banyak. Pengen disebutin nama Ibu Sinden. Iya. Pokoknya saya mau menghibur di sini. Saya enggak setengah-setengah ini lagi. Abang Minda saya anggap orang tua saya, Iya. saya anggap guru saya. Guru sepuh kita ya. Iya, sepuh saya. Abang Iya. Minda. Dari zaman orang tua saya dia udah ngikut Bapak Leman almarhum. Iya. Sekarang mah alhamdulillah saya di sini sama Abang Minda sama aja masih orang tua saya. Masih saudara dah. Kita ganti, Bang. Kita ganti. Kita oplos dulu. Sama Sebentar cerita. lagi saya jadi pemeran utama. Pemeran utama. Kepala saya ada di sebelah lor. Wah, serem ini mah dah. Tangan saya ada di sebelah lor. Kaki badan ada di sebelah lor. Lah itu di mana misanya aja? Lah kalau bisa mah gua mati. Lah kalau pemeran utama serem. Iya. Ya kita ganti cerita dah. Ya. Kita ganti. Ayo. Monopel tingker jempli mingka eli no hariri midang dem no saura. Bonga angga. Bari tanggupan detangga napolo ayeuna geus nyalahan ngejong jong. Ari cek ingetan rumasa rumasa nonton harapan ayeuna geus nyalahan nu aya ukur catatan najam teh bongan cerita manusia kakumawasan ayeuna geus nyalahan angin seger ayeuna monapa tikeur jempi Mikaeli dohariri midangdang nu saurang manangga hari tanyanggupan kita wong ke-10-an ayeuna kesalahan angin soker ayeuna ari teh kingetan rumasa rumasa teu rumasa ayeuna geus nyalahan nu aya ukur catatan najan teh bongan carita manusia kakumawasan ayeuna geus nyalahan angin soker ayeuna. Cek, cek, cek. Nayaga nu nyarengan sadaya sadaya ngaturakeun lagu nyanggakeun kawilujengan kasadaya. Berhenti dulu, berhenti. Kasadaya kaundang. Berhenti. Kalau kau bilang berhenti, berhenti. Mulai. Siapa yang tahunya dikit? Berani gua ketawa di belakang nawin gua sedikit, jangan coba-coba lu. Yang mana? Hari apa ini? Malam Minggu. Bila berani menawain gua di belakang malam Minggu, besok hari Selasa. Liatin yang merah-merah di atas genteng. Apa? Teluk. Oh, ini mohon maaf kepada keluarga besar Bapak Loceng ya. Salam berjumpa, salam ketemu bersama putra-putra dari Bang Maja atau grup dari Harapan Jaya. Mohon maaf. Saya keluar tanpa hormat lagi, langsung saya silat. Saya mau memberikan siapa permainan, mengeluarkan saya tenaga. Bukannya semata-mata so banyak persilatan ilmu, so banyak ilmu, bukan. Betul, betul. Karena apa? Karena saya tugasnya bahasa tamannya ikhtiar. Bahasa taman setempat ikhtiar menjadi tugas saya karena adanya di topeng. Ini. Karena topeng kewajiban membawa cerita, membawa lawak itu ciri khas seni topeng. Betul. Apa? Betul. Tahu betul apa kagak? Kembali ke cerita judulnya saya. Apa? Jadi preman, premannya preman kampung udah bosen saya rasanya. Kagak enak jadi preman. Mabok sono, mabok sini. Saya pengen bekerja di lain daerah, keluar dari kampung nih. Mandor udah banyak. Pengenan ngerampas pasar saya nih. Ini saya orang Jawa, nama saya siapa? Alek Combong nih nama saya. Tuh. Putra dari Surabaya nih, jauh orang Surabaya. Mau nyoba ke Jakarta di mana? Nanti di Pasar Ono yang tempat rame. Saya minta kerjaan. Hahaha. Nih saya punya teman berdua dari Surabaya, cukup jauh. Jauhan lagi saya mah. Iya. Datang ke kampung sini, kagak pakai motor, kagak pakai mobil. Namanya preman. Bebas preman mah bang. Iya, jalan kaki asal kuat tuh. Apa ini? Buset. Tunggu ah. Ya, mohon maaf ya, karena saya membuka cerita. Jatah preman itu bang? Bukan, lain ini mah. Nih Sep. Lu kan ngikut gua udah lama. Udah lama bang. Nah jadi preman di kampung udah bosen. Bosen bang, ibaratnya kita mau ninggalin dunia hitam bang. Nah. Mau sampai kapan kita begini terus? Iya. Kita juga butuh ketenangan hidup selayaknya orang-orang. Maksud gua kerja di sono, nanti di pasar namanya pasar kita pengen cari kerja udah pasti ada orangnya. Pasti bang. Iya. Tuh. Ibarat kampung udah pasti ada mandornya. Ada mandornya, ibarat hutan ada macannya. Ibarat hutan ada macannya. Di pasar juga sama. Setiap-tiap ada keramaian di pasar udah pasti ada mandornya. Betul. Gitu. Udah pasti kalau kita minta pekerjaan di daerah pasar, ditanya. Benar. Mau jadi apa lu di sini? Begitu udah pasti. Anak mana? Pasti ditanya begitu. Tuh, di situ kita punya nyali yang berani, kita punya nyali yang hebat. Di situ kita tuh. Di pasar. Paham, saya paham. Gua dengar di pasar sono, di Jakarta yang pasar paling rame, banyak mandornya, ada biangnya jago silat. Tuh. Abang kenal sama Jeger sono? Lah, anak-anak Betawi yang duduk di sono. Kita dari Surabaya ngendon ke Jakarta, harus benar-benar kita punya kepandian luar biasa. Aji pengerti jampe pemakai harus punya. Tuh. Iya. Begitu saya maksud gua. Kita harus benar-benar. Jadi intinya kita mau berhenti ini. Iya. Kita Di dunia hitam. Nah, Abang mau ngajak ke daerah ke Jakarta gua cari kerja di sono, mau kerja apa yang penting judulnya gua kerja tanpa ijazah, yang penting gua judulnya duduk jadi kerja. Benar, benar. Gitu. Itu umpamanya nggak dikasih pekerjaan, peribahasa kata mengatakan udah pasti kagak diterima. Kita. Udah pasti. Udah pasti dia menantang. Boleh lu bekerja sini nih, langkain mayat gua. Begitu pasti. Udah pasti, Bang. Lah, namanya kita dianggapnya kita preman juga. Nah, Pengen cari kerja, jangan sampai kedudukan dia diambil sama kita. Iya, dia juga pertahanin. Dipertahanin di situ. Bener itu. Nah, kita harus benar-benar memuncai kita kepandaian. Begitu maksud gua. Itu. Kalau saya mah terserah abang aja, Bang. Nah, kata abang A, saya ikut A, kata abang B, saya ikut B. Sebab dari saya kecil yang didik abang. Nah, begitu, Chef. Orang tua saya udah nggak punya. Kalau bukan abang siapa lagi? Begitu lu harus nurut sama gua. Nih, kita berangkat ke sono kan jauh ke Jakarta. Oh, pasti, Bang. Perlu ongkos. Ah. Motor kagak punya, mobil apalagi. Mau jalan kaki ke Jakarta. Lu nyari ongkos tuh. Masa apa kek sama tetangga kek? Begitu? Lah iya lu minjem kek. Lu tenang, Bang. Ntar kalau udah punya kerja baru kita ganti. Oh gitu? Lah iya tuh. Minjem-minjem sama siapa ini ya? Lah ini ada yang hajatan. Bapak apa yang hajat ini? Lah, Bapak Loceng. Yang mana sih orangnya ya? Lah tahu orang yang mana ini. Bapak Loceng yang udah balik apa udah tidur? Balik, rumahnya di mana emang? Emang rumahnya di mana, Mang? Gak tahu. Jadi kagak tahu. Iya, iya. Bapak Loceng Tenang. tuh. Ya, Yang penting kita ngehibur jangan tanggung-tanggung, Bang. Jangan setengah sepotong. Iya. Nah, Yang penting manusia hidup mah modalnya rajin. Hitung-hitung lu ngejajal punya kepandaian. Heeh. Lu ngejajal punya permainan di mana bisa kita, di mana semampu kita. Begitu. Kita hibur keluarga besar Sohibul Hajat ya. Apa kita namanya panjak topeng. Bener. Sekalian buka cerita. Heeh. Panjak topeng mah ya namanya topeng udah pasti bisa. Iya. Bohong kalau nggak bisa mah. Set apa sih itu ya? Hehehehe. Iya. Tuh. Abang Minda ada nggak guru Minda? Tahu kemana ya? Asal ge gua keluar pergi. Gua tamparin biar asal kemari ge. Ngumpet ya? Buset gua. Padahal temen gua dari kecil gua mah. Heeh. Gua belajar banyak sama Bang Nomir dulu, lagi Bang Nomir almarhum. Iya, iya. Gua masih kecil, dia mah udah gede ya. Marah-marahin gua mulu, mulu banyak. Kalau ada Mindanya mah tahu Minda. Senior kita dia mah ya. Oh, iya. Heeh. Tapi alhamdulillah grup Bang Maja ada acara dari dia. Kita bersyukur dia memberikan rezeki. Betul. Iya, kita berterima kasih dari semua Bang Minda. Nah, di sini kan dia sesepuh katanya. Iya. Ini yang hajat masih keluarga dia juga ini. Keluarga dia termasuk abangnya. Apalagi masih keluarga dia. Tuh. Kita hitung-hitung ngehibur dia nih. Betul. Bapak Noceng sama Bang Minda. Heeh. Kali aja kita berangkat ke Jakarta diongkosin sambil kita cari kerja. Kita mau jalan ke sono kagak urup preman kayak kita jalan. Lah bener itu. Tuh. Tenang. Gitu. Masih Nih. ada tuh bapak kita tuh. Mana? Lah itu no di tempat yang gelap masih ada abang-abang kita. Oh masih ada berarti dia mikirin. Lah iya, yang penting kita rajin Bang, manusia hidup mah kuncinya. Piraku kita rajin mah dia tega. Oh gitu. Lah iya, apalagi kita ngehibur nih Sohibul Hajat. Iya. Ini orangnya emang ngedengerin Bang. Yang penting kita rajin. Sambil ngejajal kita punya permainan kepandian kita di sini. Kita Iya, iya. hitung-hitung kita ngehibur Bapak Oceng minta lagunya. No. Lagunya apa nih Bang? Lagunya apa kayak kira-kira yang enak di badan kita ibingin begitu. Kita menghibur penonton yang masih ada. Heeh. Iya, kan cerita ini boleh dikatakan masih panjang. Benar. Sore udah kelewat. Pagi masih tange. Masih tange. Ini Tuh. cerita baru berkembang, belum berbuah Bang ya. Begitu. Kita jualnya laga dan lagu. Laga? Di kita. Lagu? Nah ibu sinden yang punya kita tinggal ngibingin, ntar yang bayar Bapak Hajat. Begitu. Benar. Iya. Langsung saya Pak. Orangnya kagak ada, kita ngomong kayak apa kayak. Tenang. Iya. Iya. Ini kali ibunya nih masih ada nih. Ada ibu-ibu kita tuh, empok-empok tuh. Siapa tahu dia ngongkosin kita, kita ngibing, buat lipat, buat lipat, buat itu. Tuh. Karena Iya. kita hitung kerja ngerja kita. Gitu. Kira-kira lagunya apa nih? Lagu yang enak mau bang. Lagu apa? Kalau lagu kesukaan saya Sancang bang. Ustaz. Lagu apa sih itu? Sancang. Oh, Sancang. Melanglang pakidulan. Wois. Aron. Kita ngibur. Encuk. Ini kalau ada syaratnya ini, Ah, gue mah nggak usah banyak-banyak. Ada gocap aja nih. iya. Mau ngapain ya bang? Hah? Mau ngapain? Gua mau terbang. Oh abang mau atraksi. Wah, gua mau ngibur, gua mau terbang sama yang punya hajat nih. Hitung-hitung abang ngasih kenang-kenangan sama orang sini Nah, gitu. Begitu namanya panjak. Boleh bang, kalau emang gitu caranya mah tenang. Ya, gitu. Berarti abang butuh syarat nih. Lah, Ibarat orang berjembat harus ada pegangan ya gitu. begitu sih maksud gua. Tenang Itu- bang. Tuh, ibu yang baju putih udah mulai ngoncelong no. Hah? No mulai no. Mulain kemana? Mau tidur. Sekarang nengok bisa. Coba lagu sini. Berapa duit dia lagu? Buset sini orang nyaut pisan. Tidur kali sininya. Ya. Den, gua minta lagu berapa duit, Den? Ya, ilah orang nyaut pisan. Tuh. Den lagu berapa lagu? 20.000. Sancang. 20. Iya. Tuh murah bang, cuma 20.000 tenang. Ntar bapak. Udah, lagu. Pojok no. Yang penting rajin bang. Cuman buat ongkos ke Jakarta mah. Iya. Dipikirin ntar no sama bapak no. Yang di kebun no, jauh banget nontonnya no ya. Hah? Hah? Siapa? Paranin. Udah tenang. Ngalang-alangan Belum di awe, belum. Wakidula nagaru Lagi pada mikirin abang no. Iya. Ombak basisir getir dina waktu eta sayang heula katarang gajah. Lu mulain, Sep. Los kajojontor sangan. Bagus. Cenah cek beja baheula aya nagara. Iya. Saya sang Pakuana pajajaran katelahna Prabu Siliwangi nu jadi rajana sakti mandraguna. Ono bukan Pak Bapak Hajat? Agus anu bager. Bapak Hajat bukan ono? Bade Hah? Belum. diislamakeun. No, nyawer no. Ah, Pakai beras ke bagian ya? kenali. Kali menyawer beras. Mau balik buat besok. Bang, saya diem bae ono ya. Paranin, Sep. Ah, dulu. Nih. Gua yang ngipin, ntar lu patahin. Kalau dipanggil ya. No. Kiana sanata. Tenang, abang kita mah Raja Royal no. Ngilang di lawang eta. No, masih ada bapak. No. Dilema Pak, di lawang iya, eta. Buat ongkos ke Jakarta ini, Pak. Saya Jago sawer. Hah? Jago sawer. Mandor. Jamengyo gema. No, bapak berdua no. Iya, lagi Pasti, mikirin itu. iya. Udah pasti ngerogoh. Cenah cek beja baheula aya nagara. Saya jang apa kuan apa jajaran katelah mah Prabu Siliwangi nu jadi rajana Pak Agus Sakti Mandraguna. Saya nagara saya cang Pakuana pajajaran Prabu Siliwangi Bukan. Sakti Mandraguna. Oh, lagi mikirin bapak no. Tenang. Bade. Oh, kagak tuh. Dislamakeun. Banyak kenalannya bener dah. Belakangan ini ya. Ajana alim. Belum, Sep, no. Belum, lagi mikirin be abang no. No, bapak berdua juga belum. Iya. Prabu. Kalau enggak nganterin. Sampai Kiana pagi gua ngisi. sanata. Pokoknya kita jangan ngasuh dulu bang. Kalau Hilang di lawang eta, tilama di lawang eta, saya jang kaniom geumang jalik dina banga baru bagus anu bager mana tengah hulu ngabalung nyawang anu ngalang aku sedih pada nanguyung. Baru seorang ya. Paling tak abang Gesang panutan. Ono atos manga bolana bola. Iya. Baru ibu doang belah sono sih. Bapak belum. Penyeratangan muli di medan perang nanging nu gelis sadar bagus anu bager. Ya dipanggil bener. Serta manah nasabah. Kalau dikasih gocap jangan mau, cepet katanya. Papadri anu mana kapayunan. Itu. Hoyong diserangan apa subur anu gelis sadar. Tuh. Kata iya ge. Jalik. Nah iya apa gue minta begitu. Dina bang baru. Oh. Gue merada manjuran gue mah. Ana tengah hulu ngabalu. Nyawang anu ngalang aku sedih pada nanguyung. Ngemot kesang panutan natos manga bulana bulan nanging. Emang lu jadi jago ano belahan? Bego lu. Gua tahu lu siapa lu. Gerubuk ya. Udah kayak bego belakangan. Nanging. Emang gua obet. Nu gelis sedangan sarata manana sabar pasrah ikhlas turela jujur serta setia abdi nu ngantos ngantos mugi pasihan wartu. Sinya gejedilo. Banyak bang tuh ya. Belum ono bapak belum ngasih. Ono bapak. Lah badasan. Kalau belum ngasih. Warera. Coba nengir doang. Tenang. Kurang dikit ini bang. Dianggo kumo aja. Kurang dikit banget bego itu. Keluaran di Karawang. Set merah anu kiatan anu mono. Kiatan banget anu merah anu. Eta moja. Ya, jangan mau bang. Apa Gusti SMP nganyara datang. Itu yang satu lagi, ora. Basa. Yang satu lagi. Eta moja. Buset, bener Keluaran di Karawang. Set, tambah semangat ini mah ya. Ya ilah. Sinya gejedilo. Lama dasar anu arera. Yang kumoja keluaran di Karawang. Nah ini. Bahasa eta moja. Di SMP anyar datang. Longhai lengoy gendang eta teh Mojang Karawang. Neng, satu lagi belum ya? Kejedilo. Lagi ngemerain bae no abang. Hah. Laba dasar anu ngadera dianggo kumoja kaluaran di Karawang Masaita moja SMP anyar datang basa eta moja eta teh Mojang Karawang. Nenek-nenek nih. Nambahin ntar kayak nenek-nenek. Sinya gejedilo. Nek. Ya elah. Iset deh. Lama dasar nu harera. Yang punya hajat set. Pak Lonceng. Iya. Lagi ngitung kali orangnya ya. Dia goku moja. Itu Badriah. Rumahnya jauh sih ya. Eta teh Mojang Karawang. Enak sih. Jauh rumahnya yang hajat. Nu datang abe. Kalau nyampe mah saya samperin. Bene kuri. Nu kasepe bene bene kuri. Segelna bebene kuri. Nu bager bebene kuri. Sapoe asa saminggu, saminggu asa sabulan, sabulan asa sataun, sepenting asa 2 jam. Pangabongan ngadu-ngadu. Lagu apa sih itu sinden? Lagu lembek. Aduh mana? Tenang Den, tenang Den. Nu gantang bebene kuring, nu kasep bebene kuring, nu bager bebene kuring, nu gagah bebene kuring, segalana bebene kuring. Saminggu mana lagi ya? Asa sapoe. Sambil nungguin bapak lonceng. Sapoe asa sabulan, sabulan asa sataun, sataun asa 2 jam. Aduh aduh. Main demprak ya. Bego. Pangabong mah. Itu mah main takoncan. Lupa. Sampulurna eta eta aku misna aduh ya ini tulungna Kalau diiluin berhenti lu. Konyol banget lu ini. Lah bikin lagu bukan bikin semangga. Tukang gendangnya aja konyol. Ketua pimpinan. Ah, bang, baca nih. Bagi-bagi ini tuh, kita banyak tuh, atur, kasih tukar kasiono. Coba, sisanya buat gua ini tuh. Dikit. Ada ongkos. Ada ongkos kita buat ke Jakarta, Bang. Ini kan cerita pengen tutas nih orang sini. Loh iya, Bang. Terjadinya bagaimana? Apakah ntar kita ngelampas pasar berantem? Apa enggak orang sini pengen tahu? Loh iya. Tuh. Cerita kita tutasin. Ini yang bagi nih pertama nu Bapak. Terima kasih banyak. Terima kasih Tuh banyak. ditambahin nih. Mau balik. Mau balik. Tadi tambahin makasih Pak ya. Udah Buat ngasih. Bapak kita juga yang pojok no. Pojok no juga. Terima kasih banyak. Abang. Ya kita ucapin selasi don 5. Bener Bang. Kita taruh di ujung daun. Betul betul. Bapak kasih, empok kasih, kita terima. Kalau saya main lagi jangan lupa, jangan 1 tahun. Ayo nyawer lagi. Begitu mantunya. Iya, kayak Selasi daun delima, terus dibungkus daun jambu. Lantas bapak ngasih lah kita terima, iya. Tambahin 50.000. Dari tadi begitu gue. Iya. Ini alhamdulillah namanya rezeki, Sep. Alhamdulillah, Bang. Karena kita minta ongkos pergi ke Jakarta cari kerja itu ini sama juga ini udah alamat bagus. Bener, Bang. Tuh, apalagi nanti kita kerja diterima ini karena apa, minta ongkos saja diterima sama Betul, tetangga. betul. Gambarannya udah bagus nih, Bang. Ayo kita jangan lama-lama, baik kita persingkat hari ini kita berangkat, kita berangkat, menuju Bang. pekerjaan kita. Oke, siap. Ayo, Sep. Berangkat, Bang. Geraporang, geraporang. Geus berang arek jaman jalan. Gerapunang, gerapunang. Geus punang teu panasaran. Wayang tema apa Agus anu bagus, wayang teh ngandung perlambang. Wayang teh ngandung perlambang manusia tekung melanda lampawon tong disorang akhirna mendak jeung wira. Aya lumut tina batu ngalakoya tadi muara. Gede mot kena waktu di dunia orang ngombarang. Main dah. Kalau polisi diem bae. Giliran jago keluar ini orang pada kemana? Ya emang udah waktunya. Iya. Jago bukan jago-jagoan ini. Baru gue mau ceblok-ceblokin pisau nih di dalam perut ini. Orang habis. Ya, iya. Ya, iya. Kita makan lagi tugas. Lah, Iya, mau ada penonton, mau kagak. Lah, pakai tuan-tuan rumah kagak, ini mah kebangetan banget. Nah. Begitu juga yang namanya tugas tegas dan bijaksana. Kita sedang membawa cerita, membawa riwayat datangnya dari kampung Gabus ke kampung Ciketing Asem ini menghibur. Bukan kita pamer isi seperti sekarang ini. Kenapa kita serem? Orang ada cemong kita templok-templokin jadi serem. Buset. Baru ke atraksi. Beras sudah dipanggul ini tuh ya, iyalah. Ampun. Daerah Tanah Abang Pasar juaranya gua. Lu tahu kan? Enggak ada duanya. Siapa di situ? Yang tadinya jawara Pasar Tanah Abang udah kita babarin. Sekarang giliran kita. Harus jaga nih pasar Tanah Abang yang bener omsetnya bener-bener banyak nih. Ya kan? Ini kita Tanah Abang mana sih? Ya udah Tanah Abang. Nah itu ya udah begitu loh. Iya udah. Ini pasar Tanah Abang, pasar kekuasaan kita. Saya kan belum lama. Iya. Iya emang gue tahu lu belum Abang lama. ini. Lu kan baru seminggu. Iya. Ya tapi lu tenang, masalah gaji nggak ada gaji di pasar. Iya. Yang penting kita judulnya ngemel. Bagaimana tergantung hasilnya. Betul betul. Iya enggak? Betul. Kalau pedagang banyak berarti hasil kita banyak. Iya. Kalau pedagang sedikit berarti kita sedikit. Begitu. Kalau saya mah gimana kata abang? Nih, kita kerja jangan sepotong-sepotong. Nih, kalau apa sepotong, lah, nyampe bis. Nyampe. Ya. Ada apa nih? Laporan. Laporan apa? Hah, ada yang ngacak-ngacak pasar Tanah Abang? Gue bayar topeng. Makan kerera. Ya terlebihnya ke sini nah tuh. Mana bawa pisau sampai 3 biji ini. Ada lebihnya nggak itu? Ya, elah. Lu tahu kan? Juara bukan juara-juaraan, juara bener. Udah kedot nggak mempan. Daerah pasar Tanah Abang macannya gua. Termasuk lo. Anak Ditakuti. gua. Ditakutin dong. Sebab apa? Sebab orang ngeliat kita serem. Iya enggak? Kegagahannya ini. Lo percaya sama gua? Iya. Ya apa-apa coba nah. Pinjam nih. Pakai golok nggak aneh. Nggak aneh. Nggak aneh. Pistol. Ya, lu anak udah itu ya, buset. Nih, lihat. Nih pisau Carter ya. Ujungnya aja tajam. Iya. Ya kan? Ini ujungnya aja tajam banget nih. Kayak kalau nggak percaya boleh lu periksa, silakan. Asli unyuk. Halo, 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 halo. Nih ujungnya, lihat di sini, biar data. Ini asli nih, bukan bohong nih. Hah. Waduh, waduh, waduh. Oh, iya. Salut, salut, salut. Ya kan? Salut. Macan Tanah Abang. Ya enggak? Pantesan. Daerah Tanah Abang doreng berani sama gua. Iya. Yang berani sama gua siapa? Lu tahu kan? Bini gua. Tadi gua suruh beli bakso, suruh nyendok nasi, sambar bledek, gua jagoan nengik kali. Iya. Sebab kenapa? Kalau kita orang nurutin sama bini, ntar kita orang diajak bobo. Oh, iya. Bagian penonton orang, gue hitung-hitung ngibur lu. Iya. Itu Ya kan? penting, penting. Hitung-hitung ngibur lu pada nih. Gue udah bagi. Bapak Ajat kemana Bapak Ajat? Lah gue udah persabaran ini mau orang-orang. Lah di kita. Tapi penontonnya masih ada no. Mana? No. No. Buset, Ya, buat si- bener ini. Iya, nih buat bang. Siapa kita? Yang muridnya udah ratusan bang nih. Saya mau bener bang, biar mati bukan goro. Bagian Semangat. penonton tapi Iya. tuh. Nih bang. Tuh. Nih, lihat. Asli Pak, asli. Ini bukan bengkok-bengkok. Bengkok. Iya, mantap kan? Ya, iyalah. Nah, ada lebihnya nih. Mohon maaf. Ini kenapa? Yang hehehe, soal kalau gua soek bedet. Ini kiranya ya, mohon maaf bang. Ya, Pok. Andai kata dari segi jamuannya, baik dari tata caranya saya dari keluarga mungkin Ya. kurang sopan. Iya. Kekurangan minta dihampura. Ya. Topeng udah saya bayar. Udah bayar? Udah boleh sekarang berhenti, udah balik ke sana aja. Lah. Ini gua pasar Tanah Abang, lu pedagang bukan? Hah? Lu dagang apa nih? Dagang apa nih? Singkong. Ya, gua dagang singkong. Suruh balik lu sana medet. Enggak, gua jagoan bener ini dah. Jagoan. Jagoan sama bini purik takut lu. lu. Gua nyari duit ini 20.000 bakal bensin, buset udah suruh balik bae. Udah balik sana. Mana gua beli pisau utang tetangga gue ini. Tua. Jago. Usir jago. Ada yang macam-macam sama gua. Bah! Iya. Iya kan? Kendangin? Iya. Udah suruh Tuh, balik. ya agak. Buset, Mida. Abang Mida makan kerera kali ya? Rombongan kumpul sih itu, pada pulang. Kerera udah. Bang Mida dulu lah. Enggak. Nongkong oke, Pak. Iya. Kalau udah cepet nih gue jeblosin mulut gue nih. Kalau nggak robek jangan tonton nih guru BB. Saya loh. Saya loh. Lu enak adem udah dapet duit. Ya. Nendok ini mau baso. Yang nonton si dia adik. Mohon pakai beli mobilan, beko-bekoan. Pan anak gua udah beli mobilan, iya. Nendok ini malam ini. Nendok, dah. Iya. Lu ban bocor. Ini pasar Tanah Abang, lu jangan ngomong macam-macam. Pasar Tanah Abang pedagang, buset udah balik udah. Nih jadi begini, udah jangan dikendangin, lu pada balik. Di bagian motor nandak gak apa-apa. Ya. Tadi kong bahasa. Ini hari saya mengadakan atraksi. Atraksi malam hari ini setengah-setengah. Kita hitung-hitung ngibur tuan rumah, tuan rumahnya orang sampai ngibur. Set. Mana? Oh, tinggal di pojokan dong, udah setia banget dong, bang. Ya, ya. Mana mobil-mobilan habis 40.000 anak saya. Ya kali-kali aja, Pak. Iya, Bang, ini bisa. Lah iya. Yang penting kita tetap semangat. Yang penting kita tetap semangat. Kalau kita bubar sekarang, bangku banyak banget. Ya, Lah iya. Tenda isinya masih banyak. Iya, tuan rumah kali mikirin orang pisan tinggal bae. Betul. Yang penting panggung topeng. Nah. Betul. Topeng udahan ini bangku pada ditimbakin ini. Bagian jago banget kayak kita kalau punya duit mah puyeng malah ya. Lah puyeng. Jago, yang demen jago doang. Ngomelin bini, buset sama belet. Buset kampung gabus jago anak gua. Kadang-kadang kalau lagi domelin bini suka sedih. Nih tuh, minta Apa? lagu tuh. Nah. Kali mau mencuk. Ini Bang. Di sini ulang. Ya iyalah. Nih. Tuh, Ya, tuh, iyalah udah tuh, kayak tuh. kunyuk kita ini jagoan. Ya, iyalah. Tuh. Ya, udah bagian, iya, Bang. Ini. Ya, makasih Bos. Ya, makasih. Untung masih ada 4 orang, udah makasih. Nih, dibuktiin nih, di black punya kulit. Oke, gua buktiin. Iya. Lu jangan buktiin black punya kulit. Jangan main-main sama gua. Lah. Nih gocap nih. Ini buat tukang kendang aja nih. Iya. Nih, tuh pegang, tuh pegang. Jangan dilihat sedikit banyaknya penonton. Baik. Ini kita buktiin di black punya kulit. Oh, tuh. Tuh. Semangat ya. Iya. Dulu mah gue jalan sepo begitu. Lah rosa banget, kenapa jadi gue bikin gendut bae sih? Iya. Kadang-kadang susah kayak gini, gue bang gendut bae sih, gue bingung. Orang punya pikiran kali mah ya. Nih sebenarnya pisau saya ini pisau Carter Pak, baru biar mati disambar geledek saya mau baru. Ya, ini kalau saya robek nih bener-beneran saya bikin mempan, pasti mempan. Saya. Oh, di sana masih ada ya. Nih kalau kagak mempan di Carter saya, siapa aja boleh buktiin nih kalau Carter saya ini tumpul. Iya, boleh dilihat, Iya nggak? boleh dicek. Ono pengantin masih ada, bini lu kunyuk ono duduk sono wae ngomong anakku. Bini lu. Ono bini lu mah ya. Bini lu, Ono bini laki lu. Lah dulu lah, deh. Dibuka punya baju, tuh. Dibuktiin. Tuh, tuh. Waduh, waduh, waduh. Iseng juga. Orang kata saya mau beneran. Iya enggak? Set, bagian bang, saya mah ikhlas. Bagian mati ya mati, bagian. Set, lah, jangan lah. Jadi jago domelin bini mulu. Ya, ada bini nyaut baik lagi. Jago. Kumpulin biar banyak, ntar gua bagi lu, kumpulin. Iya, iya. Set biasanya main nih. Jago Tanah Abang. Nih. Mau mata saya di sini saya cocok deh. Nah. Ah. Iya. Bisa benar Pak kalau nyeplos buta itu Pak saya. Nih saya bukan gemempan sama golok sama pisau karter, apalagi pisau karter tumpul kita ajem. Ya enggak nih, belakang pengen nonton. Di sini no, baju kuning loh. Oh. Lurus sih, lurus. Bengong lu ya, lah beneran lo ini mah lagi banyak pada bengong bang. Iya tambahin apa tambahin? Tapak gedigan. Cek. Oh belah sono kan nambahin ini 20.000. Nih, saya robek, saya punya lidah, saya cocok, saya punya perut. Kalau gua keluar darah jangan ditonton. Buat Bapak Ajat. Ya. Tebas. Temennya Bang Sarjan. Ben Holik. Alah, hubungan saya ada ya. Oh, buat si abang tuh. Hai. Tenang, buktiin. Kalau dibuktiin, kali ini nambahin. Ada yang nambahin kali buktiin, Mbak, ya? Belum dibuktiin. Iya, buktiin. Iya, buktiin dulu. Ini asli, Pak. Asli tajam ini. No, buat big boss kita no. Iya. Masih simpatisan menyaksikan. Hai, guys. Op. Hai. Tuh. Buat Bapak saya bolajat. Tuh, Pak asli. nambahin pisan ini. Iya. Kong, tambahin lah. Oh, malah nih bener. Kasih deh bang 20.000 mah. Iya. Gimana? Tenang, tenang. Buat Nih. big boss kita. Nih kalau ada yang nambahin, ini Simpatisan. saya jeblokin Pak, percaya. Beneran Pak, biar mati dia mau. Bener. Kalau ada yang nambahin saya jeblokin sini. Tuh, buat bos kita tuh. Iya,